Марадз, бӕрӕгбон, дам. Цӕуыннӕ цин кӕной, ахӕм лӕвар сӕм ӕрхауд. Ирос хабар у, дӕ зӕрдӕмӕ цы нӕ цӕуы? Ныртӕккӕ дын ӕй зӕгъдзынӕн ӕмӕ дӕ зӕрдӕмӕ дӕр нал цӕудзӕн. Абон, ӕстдӕсӕм октябры ӕрмӕст 1767 азы Аляскӕ Уӕрӕсейы нал, фӕлӕ официалон ӕгъдауӕй сси Америкӕйы хай. Уымӕ гӕсгӕ дзы бӕрӕг кодтой Аляскӕйы бон ӕмӕ цинӕй мардысты. Бамбарын дӕр сӕ ис, фыццаг Америкӕйы Иугонд Штатты цӕрджытӕ ахӕм лӕварыл зӕрдӕрухсӕй нӕ сӕмбӕлдысты, цы дам дзы кӕнӕм, афӕдзы фылдӕр ӕмбис ихӕй ӕмбӕрзт чи у, ахӕм ӕрдӕгсакъадахӕй. Уый нӕ фӕлӕ ма сӕ америкаг политиктӕ Аляскӕ штат рахоныныл дӕр нӕ разы кодтой. Регион сӕм каст тынг мӕгуыр ӕмӕ сӕ уӕлдай уаргъ ӕвӕрын кодта сӕ паддзахадон къазнайыл. Фӕлӕ дзы уалынмӕ ӕрдзон ӕвӕрӕнтӕ куы разынд, фыццаг сызгъӕрин, уый фӕстӕ нефть, уӕд Аляскӕ уадидӕгӕн Америкӕйӕн сси 49 штат. Цыбырдзырдӕй, сӕхицӕн ӕнхъӕл цы нӕ уыдысты, уый сыл ӕрцыд. Уӕрӕсейӕн авд милуан ӕмӕ 200 000 доллары бафидгӕйӕ, америкӕгты къухы бафтыд ӕвӕджиауы хъӕздыг зӕхх. Ныртӕккӕ Аляскӕ йӕ цӕрджыты ӕфтиӕгтӕм гӕсгӕ ӕгас паддзахады ахсы ӕртыккаг бынат. Юра, фӕстӕмӕ Уӕрӕсемӕ раздӕхиккам. Аляскӕ ома ӕз разы дӕн. Разы чи нӕма уыд, уым дӕр бирӕ сты. Уый зӕгъинаг дӕн, ӕмӕ 45 азы размӕ Цӕгат Ирыстоны уӕды музыкалон театры сценӕйыл ӕстӕсӕм октябры равдыстой фыццаг ирон балет «Хетӕг». Спектаклы архайдтой Ленинграды хореографион училище уӕдмӕ каст чи фӕци, уыдон. Стыр ӕххуыс та артисттӕн бакодта Советон Цӕдисы адӕмон артисткӕ, Уӕрӕсейы Стыр театры солисткӕ, не мзӕххон Адырхаты Светланӕ. Хохаг чызг Чабӕхан, Чабӕханы сӕйраг парти дӕр акафыд йӕхӕдӕг. Адӕмы зӕрдӕмӕ балет тынг фӕцыди. Фӕсарӕйнаг ӕвзаг иттӕг хорз сахуыр кодтон. Афтӕ дӕ бон зӕгъын у, уӕд ӕмӕ йыл хъуыды кӕнын куы райдайай, уӕд. Уый у ахуыргӕндты раиртӕст. Ирыстоны цӕрджытӕн уырыссаг ӕвзаг фӕсарӕйнаг нӕу, фӕлӕ йыл тагъд дзурын дӕр нӕ бон у. Хъуыды йыл кӕй кӕнӕм, уый тыххӕй. Нӕмӕнг ӕмӕ иуӕй хатт Людӕ иронӕй рӕвдздӕр хъуыды кӕнынмӕ дӕсны стӕм уырыссагау. Фӕлӕ, дам, адӕймаг цал ӕвзаджы зоны, уал лӕджы у, ӕвӕццӕгӕн, уый сӕ зӕрдыл дардтой ахуырады полилингвалон системӕ чи расидт, уыдон дӕр. Нӕ республикӕ дзы ахадгӕ къахдзӕфтӕ кодта. Ныр уыцы фӕлтӕрддзинадмӕ се ргом здахынц ӕндӕр регионты дӕр. Ӕмӕ уын мах уымӕн ныртӕккӕ ӕвдисӕн ӕрхӕсдзыстӕм. Цӕвиттон, октябры райдайӕн Дзӕуджыхъӕуы уыди дӕсӕм конференци полилингвалон ахуырады фӕдыл. Фысымтӕ уыдыстӕм фӕсарӕйнаг уазджытӕн дӕр. Цӕуыл дзырдтой, цы уынаффӕтӕ рахастой ӕмӕ ныхӕсты фӕстӕ хъуыддагӕй цы фендзыстӕм, уымӕй та бафӕрсын нӕ фӕнды аизӕры уазӕджы. Ӕрбацыд нӕм полилингвалон ахуырады тыххӕй махӕй хуыздӕр чи зоны, уый, ирон ӕвзаджы райрӕзты центры директор Куыдзойты Анжела. Анжела, дӕ изӕртӕ хорз. Дӕ изӕр хорз. Анжела, ныртӕккӕ конференцийӕн йӕхи тыххӕй дӕр аныхӕстӕ кӕндзыстӕм, фӕлӕ афтӕ загътам, дӕсӕм конференци уыди, нӕ? Ӕмӕ уый размӕ фараст конференцийы нымадӕй фӕстейӕ аззадысты. Уыдоны хаст уынаффӕтӕй царды цы рацыд? Бузныг дӕ фарстӕй. Кӕд гӕнӕн ис, уӕд уал гыццыл раздӕрӕй райдайдзынӕн, мӕнӕ уӕ ныхасӕй, зӕгъгӕ. Сӕ зӕрдыл дардтой, полилингвалон ахуырады бындуртӕ чи сӕвӕрдта, уыдон адӕймаг цал ӕвзаджы зоны, уал лӕджы у, зӕгъгӕ, ӕвӕццӕгӕн уый тыххӕй афтӕ бакодтой, зӕгъгӕ, уыцы модель уый тыххӕй сӕнхъизын кодтой. Иу сусӕгдзинад уын байгом кӕндзынӕн, уый сӕйраг нӕ уыдис. Уый сӕйраг нӕ уыди. Сӕйрагдӕр та уыдис, мӕнӕ ныртӕккӕ уӕхӕдӕг кӕй загътат, хатгай уырыссагау хъуыды кӕнын мӕ рӕвдздӕр фӕвӕййӕм, зӕгъгӕ, уый уыди сӕйрагдӕр. Цӕмӕй ирон адӕймаг рӕвдздӕр хъуыды кӕна ирон ӕвзагыл, цӕмӕй йын ӕцӕгӕй мадӕлон ӕвзаг уа, цы у мадӕлон ӕвзаг? Адӕймаг цы ӕвзагыл хъуыды кӕны, уый у йӕ мадӕлон ӕвзаг. Ӕндӕр цыфӕнды кадджын, рӕсугъд ирон мыггаг дӕр ын куы уа ӕмӕ йын ном дӕр куы уа, фӕлӕ хъуыды йӕхи ӕвзагыл куы нӕ кӕна, уӕд ӕмӕ фӕлӕ ахуыр куы кӕна, уӕд уый йын уыдзӕнис дыккаг ӕвзаг, мадӕлон ын нӕ уыдзӕнис. Ӕмӕ цӕмӕй ирон ӕвзаг куыд гӕнӕн ис, афтӕ фылдӕр адӕмӕн фӕстӕмӕ та ӕсуа мадӕлон. Йӕ уый тыххӕй арӕзт ӕрцыдис 20 азы размӕ, 20 азы йыл рацыдис. Йе уӕд фидаргонд ӕрцыдис паддзахадон ӕгъдауӕй, уыдис указ о концепции осетинского национального образования, зӕгъгӕ, бахъуыды кӕнут дзырдбаст национальное образование национ ахуырады концепцийы хай у, мӕнӕ полилингвалон ахуырад кӕй хонӕм, сӕ уый. Уымӕ сӕ уыцы идея, чи кӕй, кӕй сӕрмӕ ӕрцыдис, стӕй йын йӕ чи рапарахат кодта, уыдон уыдысты ӕртӕ адӕймаджы, республикӕ сӕ иууылдӕр зоны. Уӕд уыдис ахуырады министр Левицкая Сомартаты Алина. Уыцы концепцийӕн йӕ философон бындур ӕвӕрӕг у профессор Бзарты Руслан. Уӕдӕ йӕ практикон хуызы чи аразынмӕ чи бавнӕлдта, ӕмӕ йын йӕ теоретикон фарстытӕм чи рӕвнӕлдта, уый та уыдис профессор Хъамболты Тамерлан. Се уыцы ӕртӕ адӕймаджы райдыдтой мӕнӕ ацы идеяйыл кусын, ӕмӕ дзы абонмӕ цы ӕрхӕццӕ ис, уый уӕхӕдӕг уынут, мӕнӕ 20 азмӕ айразмӕ сарӕзтам дыккаг, ой, дӕсӕм конференци, уыдис юбилейон конференци. Уӕдӕй сӕйрагдӕр хъуыды, йӕ сӕйраг мидис у национ ахуырад. Ӕрмӕст мӕнӕ иннӕ регионтӕ ерӕй мӕнӕ ацы конференцитӕ тынг хорз равдисынц, цӕмӕй хицӕн кӕны мах полилингвалон ахуырад уыдон ахуырадӕй. Махмӕ куы рбацӕуынц ӕмӕ куы ркӕсынц, уӕд афтӕ фӕзӕгъынц, а уый махӕн мӕнӕ национ ахуырад у, нӕ, а уый сымах национ ахуырад нӕу. Уымӕн ӕмӕ уыдонӕн сӕ национ ахуырад ӕрмӕстдӕр сӕ адӕмимӕ, сӕ ӕвзагимӕ, сӕхи историимӕ баст у. Махӕн та поликультурон у. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ иронау ӕрмӕст ироны ӕвзаджы кой куы кӕнӕм, ирон литературӕйы кой куы кӕнӕм, ирон адӕмон сфӕлдыстады, ирон ӕгъдӕутты, ирон культурӕйы, уӕд ӕвзагӕн йӕ гӕнӕнтӕ уӕрӕх нӕ кӕнынц, фӕлӕ йын къуындӕгдӕр кӕнынц. Нӕ? Йе фӕлӕ мӕнӕ иронау куы дзурӕм, мӕнӕ сымах куыд дзурут, афтӕ дунейы цытӕ цӕуы, уӕртӕ Аляскӕйы кой нӕ ракодтат. Дунейы цы хабӕрттӕ ис, уӕдӕ космосы цы хабӕрттӕ и, наукӕйы цы рцыдис, культурӕйы цы рцыдис, иннӕ къабӕзты ӕппынфӕстаг спорты цы рцыди, ӕппӕт уыдӕттыл иронау куы дзурӕм, иннӕ ӕндӕр бӕстӕты, ӕндӕр регионты уыдоны культурӕйы кой куы кӕнӕм, уыдоны историйы кой куы кӕнӕм, у поликультурондзинад, ома бирӕ культурӕтыл ӕххӕссы нӕ ӕвзаг йӕ уд йӕ гӕнӕнтӕ ӕмӕ йӕ фӕрӕзтӕ кӕндзысты уӕрӕхдӕр ӕмӕ хъӕздыгдӕр, ӕвзаг рӕзгӕдӕр кӕндзӕнис афтӕмӕй. Еусы поликультурон ахуырады иу хай, уый та у полилингвалон кӕй хонӕм, уый. Йӕ мидис иумӕ дыууӕ хатты нӕ дзырдтой иу цырт адӕймаджы дӕр, ӕз дӕр ма йӕ хӕрз цыбыртӕй кӕд рӕстӕг ис, уӕд. Иу хатт ма ӕз дӕр сфӕлхат кӕндзынӕн йӕ мидис та уый у, ӕмӕ цӕмӕй ахуырад райдайа фыццаджыдӕр уал мадӕлон ӕвзагыл. Мӕнӕ сывӕллон йӕ бинонтӕй сывӕллӕтты рӕвдауӕндонӕй куы рбацӕуа иронау дзургӕ, иронау хъуыдыгӕнгӕйӕ, уӕд хъуамӕ скъолайы дӕр дарддӕр фыццаг ӕмӕ дыккаг къласы ӕппынкъаддӕр хъуамӕ уыцы ӕвзагыл ахуыр кӕна ӕппӕт предметтӕ дӕр. Уый абон ӕрхъуыдыгонд нӕу. Ӕхсайӕм азтӕм кӕд ахуырады истори зонут, зонгӕ та ӕнӕмӕнгӕй кӕнут, уӕд ӕхсайӕм азты онг уыдис ирон национ ахуырад. Ӕрӕхсайӕм азты райдианӕй не хурхыл бахӕцыдыстӕм, нал нӕ хъӕуы, зӕгъгӕ, хъыгдаргӕ, дам, нӕ кӕны, фӕсте, дам, аззадыстӕм. Кӕцыран фӕсте аззадыстӕм, уый нӕ зонын, уӕхӕдӕг филологтӕ стут ӕмӕ йӕ зонут, суанг ма революцийы агъоммӕ дӕр мӕнӕ нӕ фысджытӕ, классиктӕ кӕй хонӕм, йӕ уыдон хохы цъас-иу райгуырдысты ӕмӕ-иу кӕм ахуыр кодтой, нӕ? Чи Дерпты университеты ахуыр кодта, чи Мӕскуыйы университеты ахуыр кодта, чи Санкт-Петербургы ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ау, уыдон фӕстӕ зад уыдысты, гъеуӕд сӕхи взагыл кӕй ахуыр кодтой, уый тыххӕй. Уӕдӕ полилингвалон дӕр афтӕ. Райдыдтам дыууӕ къласы иронау ахуыр кӕнӕм. Ӕппӕт предметтӕ дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уырыссаг ӕвзаг, уырыссаг литературӕ, иннӕтӕ цас ахуыр кӕнынц иннӕ кълӕсты, уырыссаг скъолаты, уыдон дӕр афтӕ. Стӕй уӕд ӕртыккаг къласы предметтӕн сӕ ӕмбис иронау, иннӕтӕ уырыссагау. Цыппӕрӕм къласы иу ӕртыккаг хай баззадис иронау, иннӕтӕ уырыссагау. Фӕндзӕм къласмӕ рахызтыстӕм. Иннӕ, мӕнӕ иннӕтӕ куыд ахуыр кӕнынц, афтӕ уырыссаг ӕвзагмӕ. Ӕппӕт предметтӕ дӕр баззадысты ирон ӕвзаг, ирон литературӕ, чи зоны ма цавӕрдӕр предметтӕ дӕр ахуыр кӕнынц дарддӕр. Мӕнӕ алайнаг гимназы куыд кӕнынц, афтӕ кӕцыдӕр предметтӕ ахуыр кӕнынц иронау. Фӕлӕ ма уый хыгъд йӕ поликультуралингвалондзинад та цӕй мидӕг ис, стыр сусӕгдзинад у нӕ байгом кӕндзынӕн, нӕ райгом, раргом кӕндзынӕн, куы йӕ зӕгъон, уӕд нырма нын уый зынтӕ ӕнтысы. Фӕлӕ йӕ хъуыды уый афтӕ у, цӕмӕй ма фӕсарӕйнаг ӕвзаг дӕр ахуыр кӕной, куыд ӕмбӕлы, афтӕ, арфдӕр, цӕмӕй, зӕгъӕм, мӕнӕ ӕстӕм, фарӕстӕм, дӕсӕм къласмӕ куы схизой, уӕд иу предмет кӕнӕ дыууӕ предметы, мӕнӕ егер кӕмӕй нӕ дӕттынц ахӕм предметтӕ, цӕмӕй уый ахуыр кӕной фӕсарӕйнаг ӕвзагыл. Уым ӕвзӕрӕй цы ис? Адӕймаг иттӕг хорз зондзӕн йӕхи взаг, адӕймаг иттӕг хорз зондзӕнис уырыссаг. уырыссаг паддзахадон ӕвзаг, стӕй ма фӕсарӕйнаг. Ныртӕккӕ нӕ фӕсарӕйнаг ӕвзагӕй фӕнда нӕ, нӕ фӕнда, уӕддӕр дард нӕ ацӕудзыстӕм, нӕ? Уымӕн ӕмӕ мӕнӕ ацы технологитӕ тынг рӕзынц, тагъд рӕзынц. Ӕмӕ сӕ фӕдыл, цӕмӕй мах дӕр сӕпп-сӕпп ма кӕнӕм, фӕлӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ сӕ ӕййафӕм, уый тыххӕй ӕппынкъаддӕр иу фӕсарӕйнаг ӕвзаг уӕддӕр зонын хъӕуы. Уый у йӕ мидис. Ер фӕстӕмӕ конференцийы коймӕ куы раздӕхӕм, уӕд фараст конференци арӕзт ӕрцыдис педагогон институты. Гъеуӕд зонут ӕй, гъе уыцы ран уыдис ЮНЕСКО-йы кафедрӕ дӕр. Ӕмӕ уыдон арӕзтой уыцы конференцитӕ ӕмӕ адӕм цыдысты ӕмӕ адӕмӕн иннӕ регионтӕн сӕ уӕд ӕмбарын кодтой, цы у полилингвалон ахуырад, уый цы ахъаз у мадӕлон ӕвзӕгтӕ бахъахъхъӕнынӕн ӕмӕ сӕ райрӕзын кӕнынӕн. Сӕ уым аразын райдыдтой чингуытӕ дӕр, сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕн, скъолатӕн ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ кодтой семинартӕ иннӕ регионтӕн. ЮНЕСКО-йы кафедрӕйы филиалтӕ уыдысты цалдӕр регионы. Уалынмӕ уыдон сӕхӕдӕг дӕр фӕцалх сты ӕмӕ сӕхӕдӕг дӕр уыцы куыст кӕнын райдыдтой. Фӕлӕ уӕддӕр ныртӕккӕ полилингвалон, зӕгъгӕ, афтӕ куы фехъусынц, уӕд фыццаджы фыццаг фӕзӕгъынц Цӕгат Ирыстон. А, уыдон райдыдтой, уыдон ӕй зонынц, куыд у ӕмӕ цы у, уый. Ӕмӕ нын ӕм уалдзӕджы ссыдысты Башкортостанӕй, уым тынг хӕцынц мӕнӕ ацы моделыл тынг ныххӕцыдысты ӕмӕ йӕ тынг размӕ кӕнынц, аразынц ног стыр гимназтӕ ӕмӕ сӕ уым уыцы гимназтӕ цалдӕргай мин сывӕллӕттӕ кӕм ахуыр кӕны, ахӕмтӕ. Ӕмӕ ӕрмӕст скъолатӕ нӕ, фӕлӕ мӕнӕ ахӕм алайнаг гимназ куыд у, афтӕ ахуырты фӕстӕ дӕр мӕнӕ алыхуызон къордтӕ мӕ цыдӕртӕ ӕмӕ уыдӕттӕ дӕр иууылдӕр кӕнынц сӕхи взагыл дӕр, стӕй фӕсарӕйнаг ӕвзагыл дӕр, уырыссаг ӕвзагыл дӕр. Ӕмӕ уӕддӕр ахӕм аз, ӕвӕццӕгӕн, нӕ вӕййы, ӕмӕ ма ссӕуой уыдон ахуыр кӕнынмӕ Ирыстонмӕ. Ахӕм фенӕм. Уыдонмӕ дӕр сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты нӕма уыдис. Мӕнӕ махмӕ куыд парахат у, зӕгъын хъӕуы, уый ма сӕ зӕгъӕм, ноджыдӕр ма фӕфылдӕр сты сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕ, мӕнӕ ахӕм къордтӕ кӕм ис, уыдон ныртӕккӕ сты 115. Ныртӕккӕ сты 115. Уый ӕгас республикӕйы? Ӕгас республикӕйы, ӕгас республикӕйы, хер зӕгъын хъӕуы, ӕмӕ ӕппӕты разӕй республикӕйы разӕй Ӕрӕфы район, цыдӕриддӕр ис ӕддӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕ, уыдон иууылдӕр сты мадӕлон ӕвзагыл, уыдон иууылдӕр цӕуынц полилингвалон программӕйыл. Ӕмӕ сӕ иннӕтӕ куы бафӕзмиккой, уӕддӕр тынг хорз уаид, стӕй сӕ фылдӕр мӕнӕ Дзӕуджыхъӕу куы фӕзмит, уӕд хуыздӕр уаид. Ис дзы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕнды алы рӕвдауӕндон дӕр фӕнды байгом кӕнын ахӕм къорд, фӕлӕ ныртӕккӕ кадртӕ дӕр нӕм уыйбӕрц нӕй. Мӕнӕ юрпедагогон колледж чи у, уый байгом кодтой, ныр дыккаг аз ахуыр кӕнынц. Мӕнӕ полилингвалон къордты, кълӕсты ӕмӕ къордты чи куса, ахӕм ахуыргӕнджытӕ цӕттӕ кӕндзысты, сӕ цӕрӕнбон бирӕ бантысӕд сын, фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц сӕ уыдон. Ома нӕм кадрты проблемӕ дӕр ис. Ӕмӕ сӕ уыцы фараст Ӕртӕккӕ ма уымӕй нӕ фарстат, цавӕр фӕстиуджытӕ ис, сӕ фӕстиуджытӕ сты уый, ӕмӕ мӕнӕ ацы модель парахатӕй-парахатдӕр кӕны ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр, ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр. Ацы аз нӕм чи ссыдис, мӕнӕ ацы дӕсӕм конференцимӕ, уыдон уыдысты тынг бирӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, се ппӕтӕн мӕнӕ лӕгӕй-лӕгмӕ ссӕуын сӕ нӕ бантыстис, фӕлӕ мӕнӕ ацы компьютерон технологитӕ хорз кусынц ӕмӕ онлайн, дистанцион хуызы чи архайдта, уыдон уыдысты ноджы фылдӕр, фӕлӕ ма нӕм уыдис уазӕг суанг Якутийӕ дӕр. Якутийӕ ссыди, уыдонмӕ дӕр ис ӕвзаджы якутаг ӕвзаджы райрӕзты центр ӕмӕ уыцы центры бӕрнон кусӕг ссыдис. Анжела бахатыр, якутаг ӕвзагӕн дӕр йӕ хъысмӕт тасы фтауы? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Стӕй ма уыдонмӕ Бӕрцӕй махӕй фылдӕр сты мӕ уый тыххӕй зӕгъын. Ага, махӕй фылдӕр сты, фӕлӕ уыдонӕн сӕ уавӕртӕм ма сын бакӕс. Махӕн мӕнӕ ахуыры кӕм цӕрыс, уым дыууӕ уынджы сӕрты ахызтӕм, уӕд мӕнӕ скъола, уыдонӕн та сӕ территоримӕ ма сын ӕркӕс. Уыдонӕн та чи ахуыр кӕны интернаты, уыдон куыд ахуыр кӕнынц, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уырыссаг ӕвзагыл. Фӕлӕ уыдонмӕ уӕддӕр национ ахуырад никуы бамынӕг ис. Уыдоныл кӕддӕриддӕр куыстой, фӕлӕ сӕм ирон ӕргом куы зӕгъон, Люда ӕмӕ Юра, вот ацы хъуыддаджы афтӕ куы фӕзӕгъӕм, мӕнӕ иннӕ регионтӕ се взаг хуыздӕр зонынц, зӕгъгӕ, нӕ зонынц. Махӕй хуыздӕр уавӕр никӕм у. Фӕзӕгъӕм, зӕгъгӕ, уӕртӕ ма бакӕсут сӕ цӕмӕ, куыд къӕр-къӕр кӕнынц сӕхи взагыл. О, хӕдӕгай. О, къӕр-къӕр кӕнынц, фӕлӕ уыдон мӕн ӕрвылбоны царды хабӕрттыл къӕр-къӕр кӕнынц. Сӕхӕдӕг фӕзӕгъынц сӕ специалисттӕ, мӕнӕ дзы телеуынадмӕ кӕнӕ радиомӕ искӕй ӕрбахон мӕ радзур, зӕгъгӕ, мӕ сӕ ныфс нӕ хӕссынц. Уый бӕрдзырдуат сӕм нӕ ис, ома сӕ литературон ӕвзӕгтӕ махон, мах ӕвзаджы хуызӕн райрӕзт не сты. Уый ууыл дзурӕг нӕу, ӕмӕ хъуамӕ мӕн ӕрбадӕм базы сӕрыл, мӕ мӕ цы хорз стӕм, зӕгъгӕ, дарддӕр кусын хъӕуы. Ӕмӕ ма уын уый зӕгъинаг уыдтӕн, Якутийӕ цы уазӕг ссыдис, уый баззади йӕ афойнадыл куы фӕци конференци, уӕд нӕ ацыди, фӕлӕ ма дыууӕ боны баззадис, фенон ма ноджыдӕр, зӕгъгӕ. Уыдысты Алайнаг гимназ, уыдысты сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты, уый ацыди сӕрмагондӕй сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты, бонырдӕг фӕцис йӕ уым. Къамтӕ дӕр фӕиста, программӕтӕм дӕр фӕкастис, ахуыргӕнӕн цыдӕр цы мадзӕлттӕ дзы ис, чингуытӕ, уыдӕттӕ дӕр ракуырдта ӕмӕ сӕ ахаста. Стӕй ма загъта иу хъуыддаг, хъуамӕ махмӕ дӕр байгом ис ахӕмтӕ, зӕгъгӕ, фӕлӕ, дам, ӕз куы ныццӕуон, уӕд ууыл архайдзынӕн, цӕмӕй сӕрды нӕ хъомылгӕнджыты рӕвдауӕндӕттӕй схонон Цӕгат Ирыстонмӕ курсытӕм, курсы повышения квалификации. Анжела, дзырдӕн зӕгъӕм, Ӕрӕфы районы. Уым мадӕлон ӕвзагыл дзурдзысты мӕ уый уыдзӕни бындурон. Фӕлӕ зӕгъӕм, горӕтты скъолатӕ, мӕнӕ полилингвалон ахуырадмӕ гӕсгӕ кӕм ахуыр кӕнынц, системӕмӕ гӕсгӕ, уым та уым та бындурон ӕвзаг уӕд уырыссаг у. Куыд дзы цӕуы? Полилингвалонтӕ? О. Полилингвалонты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уым райдайынц уым дӕр иронау. Ну, ӕвзӕр цымӕ дзурынц уӕд? Кӕм? Мӕнӕм цал и горӕты полилингвалон кълӕстӕ? Цал? Цал, Люда? Ой, нӕ зонын. Урты Алайнаг гимназ. Ӕндӕр нӕ. Урты, стӕй ма цыппӕрӕм гимназы, фӕлӕ уым дыууӕ хуызы сты уыцы модельтӕ. Ирон-уырыссаг ӕмӕ уырыссаг-ирон. Уырыссаг-ирон уый та ӕндӕр у, ома предметтӕ ахуыр кӕнынц уырыссагау, фӕлӕ дзы алы урочы дӕр вӕййы цавӕрдӕр элементтӕ ирон, ома ирон ӕвзагмӕ, ирон литературӕмӕ арфдӕр цӕстӕй кӕсынц. Иннӕтӕ та иууылдӕр махӕн уырыссаг скъолатӕ сты. Ерма цы раиртасынмӕ хъавын, иу ӕвӕццӕгӕн афӕдзмӕ афӕдзы размӕ цалдӕр ахуыргӕнӕгимӕ ныхас кодтон ӕмӕ сӕ фарстон полилингвалон системӕйы тыххӕй. Гӕнӕнимӕ йӕ хорз нӕ зоныс, дыууын азы рацыди, уӕвгӕ та. Ӕмӕ сӕ фӕрсын, куыд уӕддӕр хорз у, ви куыд у, афтӕ зӕгъынц, альтернативӕ йын кӕй нӕй, уымӕ гӕсгӕ, дам, хорз у. Уымӕ, дам, ын куыд нӕй альтернативӕ? Нӕ уый та, дам, бынтон, бынтонӕй не мбарынц. Нӕ йӕ мбарынц. Хъуыддаг дӕр уый мидӕг ис, ме мбаргӕ кӕнын цы у, уый. Афтӕмӕй хӕрз хуымӕтӕг у. Хӕрз хуымӕтӕг. Мӕнӕ уын чингуытӕ. Мӕнӕ сывӕллонимӕ дзурын хъӕуы рӕвдауӕндонмӕ скъолайы дӕр. Ӕрмӕст урочы дӕргъы нӕ, фӕлӕ цасдӕриддӕр уа скъолайы дӕр мӕ рӕвдауӕндон, уыйбӕрц йемӕ дзурын хъӕуы иронау. Ӕмӕ дзы дзуапп дӕр курын хъӕуы мӕ домын хъӕуы иронау. Ер Дзӕуджыхъӕуы уӕдӕ афтӕ уаймӕ ис ӕрмӕстдӕр дыууӕ скъолайы полилингвалон системӕ гӕсгӕ кӕмӕ ер афтӕ ӕнхъӕлдтӕн мӕ фылдӕр сты. Уыдӕр ма афтӕ каст, уымӕн ӕмӕ рагӕй дзурӕм, рагӕй йӕ хъусӕм, фӕлӕ Не сты, не сты. Анжела, чысыл раздӕр Башкирийы кой скодтай, кӕд нӕ рӕдыйын, уӕд дӕхӕдӕг дӕр уыдтӕн. Уыдтӕ. Нӕхи фӕлтӕрддзинад таумӕ ӕви уыдонӕй исты базонынмӕ? Иуӕн дӕр нӕ, иуӕн дӕр нӕ. Аухеум уыдис стыр форум полилингвалон ахуырады тыххӕй, ӕмӕ нӕм иуырдӕм фӕхуыдтой нӕ. Мӕ уырдӕм ӕрцыдыстӕм ӕмӕ тынг ӕхсызгонӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты нӕ раныхасмӕ. Ӕмӕ Ирыстонӕн цы равдисдзысты, Ома цӕттӕ уыдысты, Ирыстонӕй ӕрцӕудзысты Ӕнӕмӕнгӕй бирӕ регионтӕй, тынг бирӕ чи зоны, уыдон. О, тынг раст зӕгъыс. Хъуыддаг афтӕ у цӕгӕйдӕр. Мӕнӕ ацы аз февралы ВДНХ-йы уыдис ӕппӕт регионтӕн дӕр равдыстытӕ сӕхи площадкӕтӕ. Ӕмӕ уым сӕ уыцы мадзӕлтты мӕнӕ мах центр чи у, уый баныхас кодтам, бафыстам соглашение кӕй фӕхонынц, бадзырд ис ахӕм федералон институт, Уӕрӕсейы адӕмты мадӕлон ӕвзӕгты федералон институт, зӕгъгӕ, уымӕ сарӕзтам бадзырд, ӕмгуыст кӕй кӕндзыстӕм уый тыххӕй. Ӕмӕ ВДНХ-йы рӕстӕг фӕцис ӕмӕ зӕнхӕ ӕркӕсон иннӕ регионтӕ та ӕвдисынц, зӕгъгӕ, ӕмӕ Тӕтӕрӕн уыдис тынг стыр павильон ӕмӕ хиом ӕвдыстой, презентаци кодтой сӕ полилингвалон гимназӕн. Ацы аз мын иу мӕйы размӕ та уыдтӕн хиом. Ӕмӕ сӕм бацыдтӕн ӕмӕ уым уыдис сӕ директор ӕмӕ мӕ размӕ рауадис, зӕгъгӕ, цы цы дын радзурон. Ӕмӕ зӕгъ, алцыдӕр фенын фӕнды. Радзур ма уӕ хорзӕхӕй, куыд ӕмбарут сымах та уӕ полилингвалон ахуырад ӕмӕ цы кусут сымах та? Мӕ кӕцӕй дӕ, зӕгъгӕ, мӕ афарста ӕмӕ зӕн Цӕгат Ирыстонмӕ. Ха, мадам, тӕхудиаг фӕуат, сымахӕн та цы у? Сымах райдыдтат уыцы хъуыддагмӕ, сымах алцыдӕр зонут, зӕгъгӕ. Бындуронӕй сымахмӕ ис. Стӕй Башкирийы кой кӕд кӕнӕм, уӕд йӕ уыцы форумы куы раныхас кодтам, уӕд се ппӕт дӕр хъуыды кодтой, афтӕ мах хъуамӕ ацӕуӕм Ирыстонмӕ ӕмӕ цӕгӕй фенӕм, куыд у, уый. Цӕразонты Мӕдинӕ дӕр дзы иттӕг мидисджын ныхас ракодта. Тынг разӕй дзы баззадысты се ппӕт дӕр ӕмӕ фенынмӕ ссӕудзыстӕм, зӕгъгӕ, цӕгӕй дӕр сӕ ныхас ӕххӕст кодтой. Ермана ацы конференци куы кодтам, уӕд нӕм фенынмӕ ссыдис Уӕрӕсейы паддзахадон думӕйы депутат Аиткулова Эльвира йӕхӕдӕг у Башкортостанӕй. Ӕмӕ йӕ уӕддӕр фехъуыста ӕмӕ загъта, ӕнӕмӕнгӕй ссӕудзынӕн Ирыстонмӕ ӕмӕ фендзынӕн, куыд у, уый. Фӕлӕ сеуӕд тӕтӕр куы дзырдтой, сӕ скъолайы кой куы кодтой, сӕ гимназты кой куы кодтой, сеуӕд сын министрадӕй Уӕрӕсейы рухсады министрадӕй бӕрнон кусӕг бауайдзӕф кодта ӕмӕ зӕгъы, уый цы ахъаз у уӕ мадӕлон ӕвзӕгтӕн. Сымах цы ӕвдисут, уый у хуымӕтӕджы мӕнӕ фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтӕ арфдӕр амонын. Раст ӕй не мбарут, зӕгъгӕ, ахӕм уайдзӕф сын бакодта. Уыдон уым дӕр раст не мбарынц. Анжела, ма дзырдӕн зӕгъӕм, чи нысан кӕны, цӕмӕй Цӕгат Ирыстоны уа дыууӕ ӕмӕ уымӕй фылдӕр скъолатӕ полилингвалон системӕйыл кӕм ахуыр кӕндзысты, уый, цӕмӕй райрӕзой, уый кӕмӕй аразгӕ у ӕмӕ цы кӕнын хъӕуы? Цӕгат Ирыстоны дыууӕ не сты, уый Дзӕуджыхъӕуы кой кодтам. Ӕнӕуый ма районты иу цалдӕр ис, фӕлӕ ӕцӕгӕй дӕр цас хъуамӕ уа, уымӕй къаддӕр сты ныртӕккӕ. Ӕмӕ уый фыццаджыдӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый аразгӕ у нӕхи министрадӕй. Нӕ? Фӕлӕ алцыдӕр уыдонӕй аразгӕ нӕу. Уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ ахӕм уавӕр сӕвзӕрдис, ӕмӕ айразмӕ дӕр ма ахуыргӕнӕн чингуыты кой куы кодтон, уыдонӕй дзырдтон, зӕгъгӕ, Уӕрӕсейы мӕнӕ советон рӕстӕджы куыд уыдис, ӕппӕт бӕстӕ дӕр куыд ахуыр кодта, уыцы иу чингуытӕй ныртӕккӕ дӕр фӕстӕмӕ здӕхынц йӕ уыцы системӕмӕ ӕмӕ уый у тынг хорз. Математикӕйы дӕр уыцы иу чиныг уыдзӕнис, физикӕйы дӕр уыцы иу чиныг уыдзӕнис, ма афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ аразынц хуый хуыйны федеральный перечень учебников, зӕгъгӕ. Ӕмӕ сер амӕй размӕ перилингвалон кълӕсты мах ахуыр мах сывӕллӕттӕ ахуыр кодтой мӕнӕ ЮНЕСКО-йы кафедрӕйы цы чингуытӕ сарӕзтой, уыдоны математикӕ дӕр сӕхӕдӕг скодтой, цы предметтӕ ма дзы географи дӕр, ну, райдайӕн кълӕсты чи уыдон. Ныртӕккӕ та уыдон уыцы чингуытӕй пайда кӕны бар нал уыдзӕнис. Уымӕн ӕмӕ кӕд ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр уыцы иу чиныг уыдзӕн, уӕд мах дӕр хъӕудзӕнис райсын сӕ уыцы чиныг ӕмӕ йӕ дзырдӕй-дзырдмӕ хъуамӕ ратӕлмац кӕнӕм иронмӕ ӕмӕ сӕ уымӕй пайда кӕндзысты. Уымӕ гӕсгӕ уал ныртӕккӕ гыццыл фӕурӕдтой, фӕурӕдтам, зӕгъӕм, уыцы куыст, банхъӕлмӕ кӕсӕм уыцы чингуытӕм. Ӕмӕ уыдон куы рацӕуой, куы сцӕттӕ уой, цы ратӕлмац кӕндзысты ӕмӕ та гъеуӕд ногӕй райдайдзыстӕм кусын. Бӕрӕг нӕма у, нӕ кӕд уыдзысты уыцы чингуытӕ? Нырма бӕрӕг нӕма у, фӕлӕ куыст цӕуы. Ӕмӕ тӕлмац кӕнын та кӕй кӕуыл ӕрынцайдзӕн уыцы хӕс? Нӕхиуыл. Уӕдӕ, уӕдӕ. Ну, Хуыцауы разы ис нӕм тӕлмацгӕнджытӕ. Уый тынг зын нӕ уыдзӕнис, уымӕн ӕмӕ нӕ ацы чингуытӕ куы арӕзтам, арӕзтам ӕз дӕр мӕхи куы ракӕнон, уӕд мӕ низ бар дардтон уырдӕм, уый ЮНЕСКО-йы кафедрӕ кодта, фӕлӕ дзы сӕ уым сӕ чи арӕзта, уым уыдис тӕлмацгӕнджытӕ дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдон дӕр терминтӕ уырыссагӕй тӕлмац кодтой, уӕдӕ сӕ кӕцӕй истой, ома дзы базӕ даных кӕй фӕхонынц, нӕ, къӕбиц, уый цӕттӕ у. Анжела, демӕ ныхасгӕнгӕ йӕ рӕстӕг афтӕ тӕхы мӕ згъоры. Бамбӕрстон. Нӕ, нырма нӕма. Фӕлӕ цы зӕгъинаг стӕм, дӕуӕн дӕр мӕнӕ телевизормӕ кӕстӕн дӕр, уӕддӕр полилингвалон системӕ бынтон хорз нӕма ӕмбарынц. Махмӕ дӕр мӕнӕ дунейы фарстытӕ куы сывзӕрди. Мӕ мах нӕ республикӕйы цӕрджытӕ фарстам, зонут ӕй, цы нысан кӕны, уый цавӕр дзуаппытӕн радтой, мӕ байхъусӕм. Ма ныхас кӕндзыстӕм. Скъолайы фӕахуыр кӕнынц цалдӕр ӕвзаджы. Адӕймаг дзы алы хуызы уырыссагау зоны развиваться кӕнын, зоны ӕвзӕгтӕ, йӕхи дарын зоны, культурӕ уый культурӕ. Ӕндӕр культурӕ, ӕндӕр ӕвзаг фылдӕр ӕмӕ фылдӕрӕй зонын. Нахау нӕ зонын. Адӕймаг бирӕ ӕвзӕгтӕ куы зона, уӕд мӕнӕй афтӕ ӕмбарын. Мӕ йӕ пайда цӕй мидӕг ис? Йӕ пайда та уый мидӕг ис ӕмӕ ныртӕккӕ тынг бирӕ технологитӕ ис алы хуызы ӕвзӕгтыл, нӕ? Алы бӕстӕты размӕ цӕуынц ӕмӕ уӕд ӕвзаг куы зонай, уӕд дын ӕнцондӕр у. Ныртӕккӕйы рӕстӕджы адӕймаджы хъӕуы зонын цалдӕр ӕвзаджы. Цал ӕвзагы зонай, уал адӕймаджы уыдзынӕ. Цас ӕвзаджы зонын, уыйас фылдӕр хъӕзныгдӕр дӕн. Мӕ фыццаджыдӕр хъуамӕ дӕхи взаг зонай, уӕд се ппӕтӕй хъӕзныгдӕр ды уыдзынӕ. Цас фылдӕр адӕймаг ӕвзӕгтӕ зоны, уымӕ гӕсгӕ уымӕй йӕ сӕр дӕр хуыздӕр кусы, стӕй йӕ фендджындзинад дӕр бирӕ фылдӕр у. Анжела, ӕмткӕй райсгӕйӕ, куыд федтай, афтӕмӕй ӕмбарынц ын йӕ сӕйрагдӕр хӕстӕ нӕ, фӕлӕ нӕ рӕстӕг Людӕй загъдау тынг тагъд згъоры. Люда, уыйас ӕнӕдзургӕ никуыма фӕбадтыстӕм, нӕ? Фӕлӕ уӕддӕр ма мӕм мӕ зӕрдӕ афтӕ дзуры, мӕ полилингвалон системӕйы ныхмӕ чи дзуры, ахӕмтӕ дӕр нырма ис. Цӕмӕ дӕм афтӕ кӕсы ӕмӕ йӕ ӕвзӕр хонынц, уӕвгӕ цӕмӕ цӕмӕ афтӕ кӕсы ӕмӕ йӕ ӕвзӕр цӕмӕн хонынц, стӕй сын цы зӕгъис, цӕмӕй сӕ уӕддӕр сразы кӕнай уыцы системӕйыл кусынмӕ? Ӕз ӕхсӕнадӕй зӕгъын, мӕнӕ ахуыргӕнджытӕй Ӕмбарынӕй, фӕлӕ Герман ӕрдӕггӕ кӕй равдыстат, уыдон дӕр ӕхсӕнад сты. Раст ын куы зӕгъон, уӕд рӕдигӕ ницӕмӕй фӕкодтой. Тынг раст дзурынц, хорз ӕй ӕмбарынц цалдӕр ӕвзаджы, фӕлӕ сӕйраг мадӕлон ӕвзаг йӕ ратӕдзӕн йӕ бындур мӕнӕ уал райдыдтам иронӕй, йӕ къона артдзӕст. Мӕ уырдыгӕй дарддӕр ацыдыстӕм уырыссагау дӕр мӕ иронау дӕр. Ныртӕккӕ куыд у, мӕнӕ афтӕ уырыссагау райдай, стӕй вот тыххӕй фыдтӕй иронау ахуыр кӕнын, афтӕ нӕ, фӕлӕ иннӕрдӕм. Иронӕй мӕн уал дӕ ирондзинад, дӕ ирон ӕвзаг йӕ бынаты куы рбада, Гъеуӕд дарддӕр ахуыр кӕныс иннӕ ӕвзӕгты дӕр. Раст ӕй ӕмбарынц. Йӕ ныхмӕ чи у, уыдонӕн та мӕ бон зӕгъын у афтӕ. Ӕвӕццӕгӕн ӕй не мбарынц йӕ мидис. Йӕ нысан цы у, ӕрмӕстдӕр сӕ уый. Ӕндӕр ома йӕ ныхмӕ дзурджыты дӕр зонын ӕмӕ дзы мӕнӕ искӕй ирон адӕмы знаг рахонон кӕнӕ ахуырады знаг рахонон, уымӕй мӕ Хуыцау бахизӕд, раст нӕ уыдзынӕн. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, йӕ кӕцыдӕр фӕзилӕнтӕ нӕма бамбӕрстой. Ӕрмӕстдӕр йӕ уый тыххӕй. Стӕй ма иу хӕрз цыбыр фарст, Люда, кӕд гӕнӕн и, уӕд фӕсарӕйнаг ӕвзаг, уый англисаг ӕвзаджы кой кӕнӕм фылдӕр? 20 азы размӕ ныхас цыдис англисаг ӕвзагыл. Чи зоны, ныртӕккӕ ӕндӕр ӕвзӕгтыл кӕдӕм кахизиккам. Ӕхсӕнадон политикон уавӕр хынцгӕ, нӕ? Ома дзы ӕндӕр ӕвзӕгтӕн бынат уыдзӕн? Уыдзӕн. Ӕнӕмӕнг. Бузныг, Анжела, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ. Мӕ та дӕм тынг цымыдисӕй кӕй фехъуыстам, уый тыххӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ чи нӕм каст, уыдон дӕр. Бузныг. Афтӕмӕй, Юра, рекламӕйы рӕстӕг ӕрцыд, нӕ? Уӕдӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ йӕ рӕстӕгыл цӕуы дарддӕр. Юра, ды уый зоныс ӕмӕ иу секундмӕ сӕппарӕн ис 14 мыры. Ныхасгӕнгӕйӕ та фӕкусынц цӕсгомы, къубалы ӕмӕ риуы 100 нуары бӕрц. Уый дын диссаг. Хорз ӕмӕ уыдон нымайыныл не схӕцӕм ам бадгӕ, нӕ, Люда? Ацы къабазы чи кусы, уыдон сӕ раджы банымадтой, ома логопедтӕй зӕгъын. Люда, ӕмӕ уӕд ды уый зоныс, фыццаг логопедтӕ ӕвддӕсӕм ӕнусы кӕй фӕзындысты, уый? Раст чи нӕ дзуры, уыцы сывӕллӕттӕн ӕххуыс кодтой сӕ ныхасы хъӕд сӕвӕрыныл ӕмӕ бирӕ дӕсгай азты куы рацыд, уӕд ӕй бамбӕрстой, куыд ӕмбӕлы, афтӕ чи нӕ дзуры, уыдоны уавӕр сраст кӕнӕн ис хуымӕтӕг фӕлтӕрӕнты руаджы. Уӕдӕ логопедтӕ дохтыртӕ нӕ фӕлӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ психологтӕ мӕ хъомылгӕнджытӕ сты. Уымӕй та афӕрсдзыстӕм нӕ уазӕджы, ноджы ма ацы студимӕ йӕ фӕхонынӕн ӕфсиндӕр ӕфсондӕр фӕцис. Ӕфсиндӕр у гӕнӕн. Ӕфсиндӕр у гӕнӕн ис. Дзӕуджыхъӕуы логопедты сывӕллӕтты центры специалисттӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг кӕстӕртимӕ бакусдзысты лӕвар. Ныхасаккаг у уӕдӕ уыцы хъуыддаг, ӕмӕ нӕм йӕ рӕстӕгыл сӕмбӕлд центры разамонӕг Темыраты Зӕринӕ. Юра, нӕхи йӕм фӕхӕстӕгдӕр кӕнӕм. Ӕнӕмӕнг. Дӕ изӕр хорз, Зӕринӕ. Уӕддӕр ма нын зӕгъ, логопед дохтыр у ӕви ахуыргӕнӕджы, психолоджы ӕмӕ хъомылгӕнӕджы миниуджытӕ кӕмӕ хӕццӕ кӕнынц, ахӕм адӕймаг? Логопед фыццаджыдӕр у ахуыргӕнӕг. Фӕлӕ йӕм ис ахӕм зонындзинӕдтӕ психологийӕ дӕр ӕмӕ медицинӕйӕ дӕр. Ома сыл ахуыр скӕны ӕви зонындзинӕдтӕ йӕм ис, цы хоныс? Ахуыр дӕр куы фӕкӕнынц, уӕд сӕ уым базонынц бӕлвырд. Фӕлӕ йӕхӕдӕг дӕр логопед. Афтӕ нӕу, ӕмӕ 5 азы фӕахуыр кодтай ӕмӕ дӕ ахуыр фӕци. Уый раст нӕу. Ног технологитӕ ис, ног методикӕтӕ ӕмӕ уыдон хъуамӕ зона иууылдӕр логопед. Ног дуджы логопед. Зӕринӕ, зӕгъ-ма, логопед, зӕгъгӕ, адӕймаг куы фехъусы, уӕд цӕмӕдӕр гӕсгӕ Людӕйы цӕстытыл ауайы мӕнӕ Зӕринӕйы хуызӕн адӕймаг кӕнӕ нӕлгоймаг дӕр уӕд. кӕцы кусы ӕрмӕстдӕр сывӕллӕттимӕ. Фӕлӕ, зӕгъӕм, ас адӕймагимӕ логопед бакуыста, зӕгъгӕ, уый никуы фехъуыстон. Нӕ фӕкусынц? Фӕкусынц ас адӕмимӕ дӕр фӕкусынц логопедтӕ бӕлвырд. Йе гыццыл сывӕллонимӕ куы фӕкусы, уӕд гыццыл сывӕллон къафетыл дӕр бакусы, мультикыл дӕр, наклейкӕйыл дӕр, фӕлӕ ас, ну, кар адӕм дӕр нӕ, уыдонимӕ та кусгӕ у мидмотивацийӕ, ома йӕхи зондӕй хъуамӕ йӕ фӕнда, йӕхи хъаруйӕ хъуамӕ бакуса. Ӕмӕ ас адӕмимӕ кусын зындӕр у. Фӕлӕ йӕхи куы фӕнда адӕймаджы, уӕд бакусӕн ис, сраст кӕнӕн ис йӕ ныхас. Зӕринӕ мӕхи цӕуылнӕ хъуамӕ фӕнда ӕфсӕрмы кӕны йӕ ныхасы хъӕдӕй ӕви цӕмӕн афтӕ? Вӕййы афтӕ, гыццыл, ӕрмӕг гыццыл саби куы уыди сывӕллонӕй, уӕд ӕвзӕр дзырдта. Фӕлӕ ерыл цас цӕуы уже ас адӕймаг у. Ӕмӕ уӕд ӕрбацӕуы ӕмӕ уӕддӕр ӕфсӕрмы фӕкӕны. Ӕмӕ уӕд та йемӕ логопед дӕр фӕкусы, психолог дӕр фӕкусы йемӕ. Йе рафтӕ фӕстаг рӕстӕг мын ма ӕрдӕбоны кастыстӕм нӕ нӕхи куы цӕттӕ кодтам, уӕд ма афтӕ зӕгъынц, 30%-ӕй 90% онг сывӕллӕттӕ дзурын райдыдтой ӕвзӕрдӕр иннӕстимӕ абаргӕйӕ. Ома 90% уый тынг бирӕ у, уымӕ гӕсгӕ нӕ сывӕллӕттӕн сӕ 90% цӕимӕ баст у уыцы хъуыддаг? Уый цӕгӕйдӕр афтӕ у, цӕимӕ баст у, уый бӕлвырд ничи зоны. Чидӕр зӕгъы, уый экологийы аххос у, чидӕр зӕгъы, генетикӕйы аххос у, чидӕр зӕгъы, уый гаджетты аххос у. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уыдон иууылдӕр иумӕ куы сӕмбырд кӕнай, уӕд цӕгӕйдӕр уый афтӕ у 90%-мӕ хӕстӕг. Ма сымахӕн дӕр уыдон куыст фӕфылдӕр и, афтӕ зӕгъӕн и? Ӕнкъарут ӕй сымах уӕхӕдӕг уӕхиуыл? Ныр логопед, мӕнӕ классикон логопед чи у, ныр афтӕ мӕнмӕ гӕсгӕ кусӕн нӕй. Хъуамӕ гыццыл сывӕллӕттимӕ дӕр зонай бакусын. Кӕдон дын дӕ цӕстытӕм ӕргом чи нӕ кӕсы, ахӕм сывӕллӕттимӕ ӕнгуылдзӕй чи нӕ амоны, чи у гоби, чи ӕмыр, чи йӕ номмӕ нӕ разилы, нӕ ракӕсы. Ахӕм сывӕллӕттимӕ дӕр кусын хъӕуы. Ис логопедийы ахӕм нарӕг направлени, зӕгъгӕ, нӕ, дефектология. Ӕмӕ бынтон гыццыл сывӕллӕттимӕ фӕкусы, афӕдздзыд сывӕллӕттимӕ, ахӕм хъӕбысы хаст хом сывӕллӕттимӕ. Ӕмӕ цас раздӕр ӕрбацӕуа ныййарӕг йӕ сывӕллонимӕ, цас раздӕр бавдиса йӕ логопедӕн, уал хуыздӕр. Цас раздӕр, зӕгъгӕ, зӕгъыс, Зӕринӕ, мӕнӕ мын цыма ме ннӕ фарст зонгӕ кодтай, афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ ныййарджытӕ логопедмӕ байрӕджы кодтой, ӕмӕ уый дарддӕр фидӕны сывӕллоныл фӕбӕрӕг уыдзӕни, цыдӕр аиппытӕ срастгӕнӕн нал уыдзӕн. Вӕййы уый тынг риссаг фарста у. Вӕййы афтӕ, ӕмӕ ныййарджытӕ ӕрбацӕуынц сӕ сывӕллӕттимӕ, Ӕмӕ сывӕллӕттӕ вӕййынц тынг тӕссаг уавӕры. Мӕ сӕ фӕрсын куы райдайӕм, цӕуылнӕ зӕгъгӕ нӕм ӕрбацыдыстут раздӕр, раздӕр кӕм уыдыстут? Мӕ нын уӕд ныййарджытӕ дзуапп раттынц, зӕгъгӕ, нын мӕнӕ дзырдтой хиуӕттӕ, къабӕзтӕ, сыхбӕстӕ, ӕддагонтӕ, ома, цӕй, ницы кӕны, ӕртӕ азмӕ та фӕлӕуут, ӕртӕ азы бӕлвырд сдзурдзӕн, ӕртӕ азы дӕр сыххӕсти сывӕллонӕн, уӕддӕр афтӕмӕй ӕмырӕй лӕу гобийӕ. Уӕд дын фӕдзурын, цӕй, ницы кӕны, ӕз мӕхӕдӕг ӕхсӕзаздзыдӕй сдзырдтон. Уый раст нӕу. Уый, куыд уый зоныс, кӕнӕ сдзурдзӕн, кӕнӕ нӕ. Рулетка. Ӕмӕ кӕд ныййарджытӕ Цал азӕй кӕнӕ та цал цавӕр кары хъӕуы ныййарджыты батыхсын, мӕнӕ сывӕллон нӕ дзуры, зӕгъгӕ? Ис нӕм афӕдздзыд сывӕллон хъуамӕ иугай ныхӕстӕ дзура, дыууӕаздзыд сывӕллон дыууӕ ныхас кӕрӕдзиуыл бабӕттын зона, ӕртӕаздзыд сывӕллон хъуамӕ дзура йӕ хъуыдиад цыппар, фондз ныхасы иумӕ бабӕттын хъуамӕ йӕ бон уа, стӕй йӕ бамбарын кӕна йӕ мадӕн, йӕ фыдӕн, иннӕтӕн, цы йӕ хъӕуы, уый. Зӕринӕ, мод зӕгъын мӕнӕ уыцы кары сывӕллӕтты кой ракодтай ӕмӕ иуӕй-иутӕ дзы Людӕ дын мӕхицӕй дӕр дӕнцӕг ӕрхӕсдзынӕн, ӕз фондз азы онг кодтон сыф-сыф, зӕгъгӕ, зӕгъынц афтӕ. Куыд ӕй ис бамбарын ӕмӕ нырма уал хъуамӕ кӕна уыцы сыф-сыф, фӕлӕ дарддӕр. Ома цал азмӕ хъуамӕ сыф-сыф кӕна, нӕ? Ӕртӕаздзыд сывӕллоны ныхасы мидӕг ис ц, з ӕмӕ ц мыртӕ. Цыппараздзыдӕй хъуамӕ дзура ш, ж, ч. Фондзаздзыдӕй хъуамӕ р рӕсугъд дзура ӕмӕ сӕ фӕлм р ӕмӕ л ӕмӕ л. Ма уыдон гӕнӕн и, ӕмӕ зӕгъӕм, мӕнӕ бинон гентӕ кӕй хонынц, нӕ бинонтӕй рахаста афтӕ. Мӕ махмӕ иууылдӕр 5 азы фӕстӕ сдзурдзысты уыцы сы дӕр ма уыцы ры дӕр, ныууадзут ма йӕ нын цытӕ дзурут. Ахӕм хъуыдыимӕ куы сӕмбӕлӕм, уӕд та? Вӕййы афтӕ дӕр. Генетикӕйы тыххӕй дӕр вӕййы, ӕмӕ сывӕллон раст мыр, ну, мыр раст нӕ дзуры. Фӕлӕ мах уымӕ кӕсын, мах уымӕ нӕ кӕсӕм. Цӕмӕ хъуамӕ сывӕллон скъоламӕ, скъоладзауӕй дӕр сыф-сыф кӕна? Иу дзырдӕй, рӕстӕг ӕрцыди, ныййарӕг хъуамӕ къӕрцхъус ӕмӕ нӕ уайы, сывӕллон цыдӕр нӕ дзуры, раст нӕ дзуры, уӕд фӕцӕуы логопедмӕ. Фӕлтау ӕй рагацау бакӕн логопедмӕ, ӕмӕ дын логопед зӕгъдзӕн, хъӕуы кусын сывӕллонимӕ ӕви нӕ. Юра, иу видеоӕрмӕг дӕр ма нӕм и. Мах Зӕринӕ сцымыдис нӕ кодта, мӕнӕ мӕнг хъуыдытӕ логопедты алыварс арӕх сывзӕры, миф кӕй хонынц, уый. Ӕмӕ нӕ уацхӕссӕг... Уый куыст куыд фӕзӕгъынц, Людӕ бахатыр кӕ, дӕсныйадыл дӕр нӕ нымайынц, мӕнӕ хиирхӕфсӕнтӕ кӕнынц, зӕгъгӕ. Федтон ахӕм адӕмы дӕр. Мысы-мысы зӕгъынц. Уыдон ницы зӕгъдзысты, уыдон кадры фӕстӕ баззадысты, фӕлӕ мах специалисттимӕ ныхас кодтам. Нӕ уацхӕссӕг Тотраты Хасан ацыди ӕмӕ раиртӕста, уӕдӕ уыцы мӕнг уырнӕнтӕ сты, мӕнг хъуыдытӕ сты ӕви Бакӕсӕм ӕмӕ фӕстӕмӕ раздӕхдзыстӕм нӕ студимӕ. Э, э. Логопеды дӕсныйад нырыккон дуджы ахсджиагдӕртӕй иу у. Специалисттӕ куыд раиртӕстой, афтӕмӕй адӕмӕн сӕ 58 процентӕй фылдӕр нӕ зонынц раздзурын. Нырыккон дуджы логопедты ӕххуыс бирӕты бахъӕуы. Йӕ ныхасы уаг рӕстгӕнинаг кӕмӕн у, уыдоны нымӕц афӕдзӕй-афӕдзмӕ фылдӕр кӕны. Фӕлӕ дзы бирӕтӕ специалистмӕ бацӕуын нӕ фӕтагъд кӕнынц. Ацы дӕсныйадимӕ ӕхсӕнады зондахасты ныффидар сты цалдӕр хъуыдыйы. Раст сты ӕви мӕнг, уый раиртасыныл бацархайдта. Будем надувать насос. Насос надуваем. Давай так. Фыццаг миф. Логопед ӕрмӕст сывӕллӕттимӕ кусы. Ӕцӕгдзинадӕй та канд сывӕллӕттимӕ нӕ архайынц. Бирӕ карджын адӕймӕгтӕ бафӕнды сӕ дзурыны уаг фӕхуыздӕр кӕнын. Фӕлӕ уӕддӕр ӕнхъӕл вӕййынц ӕмӕ ас адӕймӕгтӕн ницӕмӕй баххуыс кӕндзысты. Ӕцӕгдӕр ис ахӕм рӕдыд хъуыды, логопед кусы ӕрмӕстдӕр сывӕллӕттимӕ. Фӕлӕ уый у, уый раст нӕу. Логопедмӕ чифӕнды куы рбацӕуа, 10 азы йыл цӕуа, 20 азы йыл цӕуа, кӕмӕнфӕнды дӕр баххуыс кӕндзыстӕм. Зӕгъӕм, алчи мыртӕ раст нӕ дзуры. Арӕхдӕр логопед кусы сывӕллӕттимӕ ӕмӕ уый тыххӕй ахӕм рӕдыд хъуыды ӕвӕццӕгӕн, асджын адӕм кӕцытӕм фӕсинсульт вӕййы сӕ ныхасы асаст ӕмӕ уыдонимӕ дӕр кусы логопед. Дыккаг миф. Логопеды ис дохтыримӕ абарӕн. Логопед дохтыр нӕу, фӕлӕ йӕ кусын бахъӕуы канд ныхасы хъӕд сраст кӕныныл нӕ. Йӕ сӕйрагдӕр хӕс у хицӕн, индивидуалон ахастдзинӕдтӕ рацаразын. Сӕ куыст къӕпхӕнтӕй арӕзт у. Ахсджиаг хӕйттӕй иу у сывӕллоны хъӕлдзӕг ӕмӕ зӕрдӕгъӕвд чи кӕны, ахӕм хъӕзтытӕй хъазын. Специалисттӕн тынг ахсджиаг у биноныг уӕвын. Фыццаджыдӕр логопед хъуамӕ уарза сывӕллӕтты, семӕ кусын. Уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕ вӕййынц алыхуызон. Чидӕр ӕрбацӕуы мӕ сабыр фӕкӕны, цы йын фӕзӕгъын, уый. Вӕййы ахӕм сывӕллон, кӕцы вӕййы тӕлфаг, кӕцы, кӕцы нӕ фӕнды кусын. Хъуамӕ логопед ӕдзухдӕр кӕна ахуыр, уымӕн ӕмӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ фӕзынынц ног методикӕтӕ. Мӕ хъуамӕ мах зонӕм уыцы методикӕтӕ, мӕ хъуамӕ зонӕм семӕ кусын. Ӕртыккаг миф логопеды сраст кӕндзӕн ныхасы хъӕды ӕппӕт хъӕндзинӕдтӕ дӕр. Рауайы афтӕ дӕр ӕмӕ логопеды бон адӕймагӕн баххуыс кӕнын нӕ вӕййы. Ахӕм цауты тыххӕй дӕр нын ӕргомӕй радзырдтой. Логопедӕн йӕ бон баххуыс кӕнын куы нӕ уа, уӕд адӕймаджы арвитынц проблемӕмӕ арфдӕр чи бавналдзӕн, ахӕм специалисттӕм, арӕхдӕр дохтыртӕм. Цӕуы сыл 7-8 азы. Мӕ уыцы сывӕллӕттӕ нӕ дзурынц. Ныййарджыты фӕнды, цӕмӕй сдзурой. Мӕнӕ фӕфӕрсынц, баххуыс сын кӕндзыстут ӕви нӕ. Хъыгагӕн, ахӕм сывӕллӕттӕн мах нал баххуыс кӕндзыстӕм ӕмӕ сымах арвитӕм ӕндӕр специалисттӕм, кӕцытӕ сӕ ахуыр кӕндзысты альтернативон коммуникацимӕ. Логопеды куысты цалдӕр дӕсныйады баиу вӕййынц. Иуӕй адӕймаджы ахуыр кӕнынц раздзурыныл, иуварс кӕнынц ныхасы хъӕды аиппытӕ. Иннӕмӕй сты хорз психологтӕ ӕмӕ сӕрымагъзы процесстӕ нывылгӕнӕг дӕсны кусджытӕ. Ӕмӕ сӕ фӕлтӕрдзинадӕй хатт аразгӕ вӕййы адӕймагӕн йӕ хъысмӕт ӕмӕ фидӕны царды пълан. Тотраты Хасан, Къозаты Зауыр, Къомайты Сослан сӕрмагондӕй равдыст йӕ рӕстӕгылӕн. Ӕрфедтам нӕ мифтӕй уал мӕнг хъуыдытӕй ӕртӕ аиварс кодтам ӕмӕ дарддӕр нӕ ныхас кӕнӕм Зӕринӕ. Уӕвгӕ нӕ программӕйы ацы хай райдыдтам ӕмӕ уӕ центры кусы социалон проект нӕ, уый тыххӕй ма бӕлвырддӕр радзурӕм, уымӕн ӕмӕ адӕмӕн гӕнӕнимӕ пайда уыдзӕни, ноджы ма лӕвар кӕй кусы, уый та бынтон ӕхсызгон хабар у. Фӕстаг рӕстӕджы бирӕ ис ахӕм сывӕллӕттӕ, кӕдон ӕппындӕр нӕ дзурынц. Ӕмӕ уый нӕ зӕрдӕмӕ хӕссӕм, ӕмӕ бирӕ ныййарджытӕн сӕ бон нӕу консультацимӕ дӕр ӕрбацӕуын, ома хцайы зӕгъгӕ нӕ, хцайы фӕрӕзтӕй. Фӕлӕ мах ахъуыды кодтам ӕмӕ загътам, цӕй скӕнӕм уӕдӕ нӕ консультацитӕ лӕвар, цӕмӕй рагацау базонӕм, сывӕллоны хъӕуы не ххуыс ӕви нӕ хъӕуы. Кӕд цӕгӕйдӕр нӕ хъӕуы, уӕд сӕ фӕстӕмӕ арвитӕм хӕдзармӕ. Кӕд сӕ не ххуыс бахъӕудзӕн кӕнӕ нарӕг специалистты ххуыс, дохтырты ххуыс, уӕд сын уыдон фӕдзурӕм, алцыдӕр радзурӕм, мадӕлтӕн бамбарын кӕнӕм, куыд кусын хъӕуы, хӕдзары дӕр сӕм куыд дзурой, куыд растдӕр куыд кӕной, цӕмӕй тагъддӕр сдзура сывӕллон. Ӕмӕ нын рауади ахӕм социалон проект. Ӕххуысгӕнӕг уын чи фӕци, паддзахад растӕй бамбӕрстам? О, ӕз дӕн социалон предприниматель, паддзахад мын радта ӕхца. Ӕмӕ уыцы Афтӕ мын ницӕй тыххӕй? Ӕви цавӕрдӕр грант уыди? Соц, социальный контракт, соцконтракт, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уый руаджы сарӕзтам ахӕм лӕвар консультацитӕ. Уый тынг хорз хъуыддаг у. Фыццаг хатт уӕ центры ахӕм хъуыддаг фыццаг хатт цӕуы? Раздӕр нӕм уыди, фӕлӕ цыдысты афтӕ. Иу къуыри, зӕгъгӕ, нӕ нӕ бон цас уыди, нӕ къух цас амыдта. Ныр та 100 адӕмӕ, 100 сабийы хъуамӕ басгарӕм. Ӕмӕ сты уыцы 100 сабийы ӕви Нӕ проект у хъуамӕ о хъуамӕ Цӕуын сом нырма дӕр. Нырма нӕм цӕуынц у. Мӕ зӕгъӕм, дарддӕр дӕр ахӕм хъуыдыйыл адӕм куы сахуыр уой, ӕмӕ сӕ куы бафӕнда, уӕд ыл уӕхи атигъ кӕндзыстут? О, разы стӕм. Разы стут? Ага. На цы никӕмӕн зӕгъдзыстут, никӕй аздахдзыстут ӕмӕ афтӕ дарддӕр? На, сывӕллӕттимӕ чи кусы, уый тынг зӕрдӕргъӕвд у. Ӕмӕ куыддӕр ахӕм сывӕллӕтты куы фенын, мӕхӕдӕг мӕ зӕрдӕ риссын райдайы. Зӕрдиагӕй. Ерӕй уынын, хер нӕм гыццыл раздӕр куы рбацыдаид ацы сывӕллон, ацы саби, уӕд ын фылдӕр феххуыс кодтаиккам. Майор Зӕринӕйы афтӕ зӕгъы, ӕппындӕр нӕ фӕдзурынц, нӕ? Уый мӕнӕ гоби кӕй хонынц, ахӕм сывӕллӕттӕй. Мӕ уыдоны сдзурын кӕнӕн и, уымӕн ӕмӕ ма ӕз ӕй мӕхи сабидугӕй дӕр куыд хъуыды кӕнын, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, алы хъӕу дӕр ахӕм, алы ран дӕр Дзӕуджыхъӕу дӕр ахӕм сывӕллӕттӕ уыди, ӕмӕ нӕ дзурынц мӕ иу гоби, гобе баззади, уымӕ никуы сдзурдзӕн. Ӕз дзӕбӕх кӕнын цӕйы? Ныр ис алыхуызон методикӕтӕ. Кӕд уын ӕй пайда кӕны логопед, ӕмӕ сывӕллонӕн сывӕллон йӕ бон у сдзурын кӕнын. Фӕлӕ вӕййы ахӕм сывӕллӕттӕ дӕр, кӕдон дзургӕ никуы кӕндзысты. Ӕмӕ уӕддӕр уыцы сывӕллӕтты арвитӕм альтернативон коммуникацимӕ, зӕгъгӕ, къухтӕй амонгӕ, гобийы ӕвзагӕй нӕ дзургӕ. Ис нӕм карточкӕтӕ PECS хуыйнынц, ӕмӕ уыдонӕй дӕр фӕпайда кӕнӕм. Зӕринӕ, уыцы сывӕллӕттӕ хъусгӕ кӕнынц, ӕппындӕр чи нӕ дзуры, уыдон? О, иуӕй-иутӕ дзы хъусгӕ кӕнынц, иуӕй-иутӕ. Куы нӕ хъуса, уӕд та, уӕд та куыд? Мӕхинымӕр мӕ цӕстыл ауайын кӕнын фӕнды уӕ куыст, фӕлӕ куы нӕ хъуса сывӕллон, уӕд ын ӕй куыд ис бамбарын кӕнӕн? Афтӕ дӕм куы кӕса, уӕд ӕй фембары, цытӕ дзурыс, уый. Дзыхызмӕлдӕй? Дзыхызмӕлдӕй, о. Ис ахӕм методикӕтӕ, ома бынтон дзургӕ куы нӕ кӕна, уӕддӕр хъуамӕ ӕмбаргӕ кӕна, уӕддӕр хъуамӕ коммуникацийы бацӕуа. Науи та ӕз хъуыды кӕнын ӕмӕ раздӕр дӕхӕдӕгӕй зӕгъыс рӕстӕг ивы технологитӕ дӕр афтӕ ӕмӕ уыди ӕрмӕстдӕр махӕй хъуыды кӕнын гуылӕвзаг-иу уыди. Иу схуыдтам мӕ гоби. Афтӕмӕй та уыцы ныхасы хъӕд раст чи йӕ ныхас хъӕд къуылымпыдзинӕдтӕ кӕмӕн ӕййафы, уыцы хуызтӕ бирӕ сты, нӕ? Логопедияйы. Ис. Цавӕр технологитӕ сты ахсджиаг, цӕмӕй сывӕллӕттӕн афойнадыл ӕххуыс кӕной? Мах нӕ республикӕ, уӕ центр уыдонӕй ифтонггонд у? О, ӕцӕгдӕр нӕм ис ахӕм, схонӕм сӕ нарӕг направленитӕ. Зӕгъгӕ, сенсорон интеграци ис ахӕм направлени, ома уый у сывӕллон йӕ буар, йӕ нуӕрттӕ куы не мбара, куы нӕ сӕ хата, уӕд ахӕм сывӕллӕттимӕ фӕкусы сенсорон терапевт, стӕй йӕ вестибулярон системӕ, ома исты дефициттӕ йӕм куы уа, уӕд ахӕм сывӕллӕттимӕ дӕр кусы. Ис ма ахӕм нарӕг направлени, зӕгъгӕ, флортайм, тераплей хуыйнынц. Логопед ахуыр кӕны сывӕллоны хъазӕнтӕй хъазын. Иуӕй-иу сывӕллӕттӕ нӕ зонынц хъазӕнтӕй хъазын, ӕрмӕстдӕр ӕнгуылдзӕй уӕлӕмӕ-дӕлӕмӕ афтӕ. Ома йӕ бамбӕрстон, гаджеттӕм куы фӕкӕсынц, уӕд. О, мӕнӕ йӕ ӕрбамбӕрстон, нӕ бамбӕрстон. Мӕ уый дӕр ахады, куыд раст дзуры ӕви нӕ еуыл? Ӕви О, ахады. Уый тыххӕй ма ер цалынмӕ скъоламӕ нӕма бацыди сывӕллон, уӕдмӕ йемӕ мах хъазгӕ-худгӕйӕ фӕахуыр кӕнӕм, дзурынӕй фӕахуыр кӕнӕм. Афтӕ нӕ астъолы хъус бадтм, афтӕ кӕсӕнмӕ кӕсы мӕ йе взагӕй дыууӕзӕм кӕныны, а фӕлӕ ома цӕмӕй хъазынхъом уа, цӕмӕй зона хъазын. Ермӕ зӕрдыл цы рлӕууыди Юра Бахатырка, мӕ ахуыргӕнӕг рухсаг Джыккайты Шамил. Мой нын уый ахӕм дӕнцӕг ӕрхаста. Зӕгъгӕ, дам, иу сывӕллон иу уаты бакодтой, ӕмӕ йын-иу ӕрмӕстдӕр боны дӕргъы хӕринаг лӕвӕрдтой, ӕндӕримӕ ничи ницы дзырдта. Мӕ, дам-иу дуар куы бакодта, уӕд, дам-иу дуары хъинц фӕцыди. Емӕ, дам, зыдта ӕрмӕстдӕр ӕз дзурын, йӕ дзыхӕй-иу ӕрмӕстдӕр цы хъинц схауди, ӕндӕр ницы. Ома сывӕллонимӕ дзургӕ куы нӕ кӕнай, йемӕ архайгӕ куы нӕ кӕнай, уӕд цы уыны ӕмӕ йӕ алыварс цы и, уымӕй дарддӕр ӕппындӕр йӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕг ницы исдзӕни. Уый мӕнӕ гаджетты ныхасмӕ. Стӕй ма, Люда, иугӕр дӕ афтӕ кӕд зӕгъыс, мӕ мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыд, мӕнӕн дӕр иу хабар мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыд, мӕ мӕ фӕнды абон дзуапп фехъусын уӕддӕр уыцы хъуыддагӕн. Зӕринӕ, арӕх фенӕм, нӕ мӕнӕ ныййарджытӕ дӕр уӕнт, стӕй сыхӕгтӕ, хиуӕттӕ, зонгӕтӕ. Искӕй федтой сывӕллонимӕ, уӕд йемӕ фырбуцӕн саст ӕвзагӕй дзурын райдайынц. Мӕнӕ сусибуситӕ кӕй хонӕм, о, уӕддӕр та ис афтӕ гӕнӕн сывӕллонимӕ ӕви нӕ хъӕуы? Афӕдзы мӕрдӕгмӕ ӕмбӕлы афтӕ дзурын гыццыл сывӕллӕттимӕ, сабитимӕ. Стӕй ис сабиты взаг, нӕ? Ома дзул нӕ фӕдзуры, фӕлӕ баппа, гага, дадай. Ӕмӕ дыууӕаздзыд сывӕллонимӕ афтӕ дзурын нал хъӕуы. Саст хъӕлӕс Ныхасы хъӕддӕр хъуамӕ саст ма уа, нӕ? Алимӕт ӕмӕ уыдӕттӕ нӕ фидауынц. Афтӕ не мбӕлы. Уый афтӕмӕй рӕгмӕ сдынджыр уыдзӕни, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ йӕ зондахаст дӕр ӕвзӕрдӕр кусдзӕни. Уымӕн ӕмӕ зонын ахӕм адӕймаджы Люда бахатыр кӕ. Цӕрӕнбонты йемӕ афтӕ дзырдтой. Саст ӕвзагӕй. Мӕнӕ куы радынджыргомау уӕддӕр йемӕ афтӕ дзырдтой. Мӕ ныр дӕр йӕ ныхасы хъӕдыл бӕрӕг у уыцы цы кӕнис ӕмӕ афтӕ куыддӕр цыма сывӕллоны ӕнгӕс дзуры, афтӕ мӕм кӕсы. Нал сраст йӕ зондахаст, нӕ? Уый ӕвзӕр ахады, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ Зӕринӕ, иу иннӕ хъуыддаг та ма, дзырдӕн зӕгъӕм, мӕнӕ инсульты фӕстӕ бирӕ адӕмӕн сӕ бон дзурын нал вӕййы. Ирӕ ахӕм хъуыддӕгтӕ логопедтӕ раст кӕнынц? О, инсульт кӕй бахъыгдардта, ахӕм адӕмимӕ дӕр кусы логопед, хуыйны афазиолог. Инсульттӕ дӕр алыхуызӕттӕ вӕййынц. Ӕмӕ кӕм бахъыгдардта сӕрымагъз галиуырдыгӕй, рахизырдыгӕй, къӕбутырдыгӕй, ӕндӕр ахӕмтӕ. Ӕмӕ логопед уый куы зона, уӕд уымӕ гӕсгӕ саразы йӕ куыст. Афазиятӕ алыхуызӕттӕ вӕййынц ӕмӕ сӕ куыст дӕр у алыхуызон. Фӕлӕ ахӕм адӕм, ну, инсульт кӕй ныццавта, уыдонимӕ кусы логопед. Мӕ сын сраст кӕны сӕ ныхас. Зӕринӕ, логопедтӕ кусынц уыцы иу фӕткмӕ гӕсгӕ, цыфӕнды адӕмыхаттӕй куы уа, уӕддӕр ӕви алы адӕмыхаттӕн дӕр хицӕн цавӕрдӕр мадзӕлттӕ ӕмӕ хъуыддӕгтӕ ӕмӕ фӕтк ис? Мӕнмӕ гӕсгӕ иухуызон кусынц. Ома, зӕгъӕм, уырыссагау ӕвзӕр куы дзура р ӕмӕ иронау ирон дзырдтӕ дӕр раст куы нӕ дзура, уымонмӕ артикуляци алыхуызон вӕйны, уӕддӕр иухуызон кусынц логопедтӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ у. Стӕй мӕнӕ, зӕгъӕм, ирон адӕймагӕн цавӕрдӕр ӕвзӕгты мыртӕ сдзурын тынг зын у. Зӕгъӕм, абхазаг, цӕцӕйнаг цавӕрдӕр мыртӕ. Уый иууыл дзурӕг у, ӕмӕ мах логопедтӕ ирон сывӕллӕттимӕ кусынц иухуызон, зӕгъӕм, Абхазийы та ӕндӕр хуызы. Уӕддӕр Уӕрӕсейы логопедтӕ институты иууылдӕр ахуыр кӕнынц иу программӕйы. Ӕмӕ сӕ методикӕтӕ дӕр иухуызӕттӕ сты. Йе зонын абхазаг ӕвзаджы ис ахӕм мыр, ӕмӕ йӕ адӕймаг куы хъуса, уӕд дӕм ӕхситты хуызӕн хъӕсы. Афтӕ. О, мой классикон логопедиямӕ гӕсгӕ раст нӕу, раст мыр нӕу. Фӕлӕ уӕддӕр абхазӕгты ӕвзаджы ис мӕ цы сын хъуамӕ зонын. Зӕринӕ, ӕз дын иу худӕджы хабар радзурдзынӕн. Ӕз фыццаг хатт куы фехъуыстон абхазаг ӕвзаг, уӕд мӕм афтӕ касти, мӕ хынджылӕг кӕнынц кӕрӕдзийы хсӕн дзургӕ, стӕй, дам, уый цӕг ахӕм, ахӕм ӕвзаг, дам, у, зӕгъгӕ, мӕ зон, ӕхситгӕнгӕ дзурынц кӕрӕдзимӕ. Ӕхситтӕй зарын, зӕгъгӕ. Ӕхситтӕй зарыдысты. Чидӕр кӕддӕр раст мыртӕ нӕ сыппӕрста, йӕ цуры логопед нӕ уыди. Фидар кодтой. Адӕмы хаттӕн афтӕ баззад, ӕвӕццӕгӕн. Мӕ абхазаг ӕвзагӕй баззади. Юра, цымыдисаг фарст ма дӕм и? Кӕд фӕрсыс, уӕд бафӕрс, кӕннод нын кӕрон кӕнын афон дӕр ӕрхӕццӕ кӕны. Иу чысыл фарст ма уым и. Раздӕр мын мах скъолайы куы ахуыр кодтам, Юра, ды скъолайы куы ахуыр кодтай, уыди скъолайы логопед уыди? Нӕ хъуыды кӕнын. Махӕн дӕр не скъолайы логопед нӕ уыди. Фӕлӕ ныртӕккӕ иу скъола дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм нӕма логопед хъуамӕ кӕм ма уа. Уый хыгъд фылдӕр кӕнынц йӕ ныхасы хъӕдмӕ, йӕ ныхасы уаг бынтон раст кӕмӕн не сты, уыимӕ. Мӕ аххосӕгтӕй иу кӕнынц, зӕгъгӕ, дам, скъолаты логопедтӕ кӕй нӕй фаг, гъе уый тыххӕй. Мыййаг, дӕумӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ логопедтӕ цӕгӕйдӕр фаг нӕ кӕны? Скъолаты, ӕвӕццӕгӕн, у алы рӕвдауӕндоны дӕр мӕмӕ гӕсгӕ ис логопедтӕ. Йӕ скъолайы афтӕ бирӕ не сты, фӕлӕ скъолайы дӕр тынг хъӕуы ахӕм ставкӕ, зӕгъгӕ, нӕ? Уый тыххӕй ма арӕх фыццаг къласмӕ куы рбацӕуы сывӕллон, уӕд вӕййы ӕмӕ б-п-йы мыртӕ уый сӕ нӕ сӕ нӕ сӕ иртасы. О, кӕнӕ дамгъӕ ныффыссы мӕнӕ цыма кӕсӕнмӕ фӕкӕсы иннӕрдӕм. Кӕнӕ кӕсгӕ-кӕсын рӕдыдтытӕ бауадзы, уый та хуыйны дислексия, зӕгъгӕ. Кӕнӕ фысгӕ-фыссын рӕдыдтытӕ бауадзы, уый та хуыйны дисграфия, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уыдонимӕ иуылдӕр хъуамӕ куса скъолайы логопед. Ир дзы бирӕ тынг цымыдисаг хабӕрттӕ логопед, психолог, уӕдӕ уыцы хъуыддӕгтӕ иуылдӕр сӕрымагъзы куыстимӕ баст сты. Ӕмӕ уыдӕттӕм афойнадыл хъӕуы цӕстдарын. Цы зӕгъинаг у Люда Зӕринӕ, уый зоныс? Мӕнмӕ гӕсгӕ ма нӕм ӕрбацӕудзынӕ иу кӕддӕр ӕмӕ ма нын дарддӕр уыцы куысты сусӕгдзинӕдтӕ хъуамӕ радзурай. Фӕлӕ дын абон бузныг, кӕй нӕ абӕрӕг кодтай, бирӕ цыдӕртӕ нӕхицӕн дӕр базыдтам. Афтӕ у цӕгӕйдӕр. Стыр бузныг. Бузныг. Нӕ зонын, логопед нӕ дарддӕры кадртӕ нын чи фена, уыдоны бахъӕуит ӕви нӕ, фӕлӕ диссаг сты. Бирӕтӕн дзы зӕгъынц, сӕ дзыхы ныхас дӕр нал бадт, куы сӕ федтой, уӕд. Кӕм исты сты, уый зын зӕгъӕн у, фӕлӕ йӕ бамбарӕн куыд ис, афтӕмӕй кӕддӕры куыстадон амад хӕтӕлӕн йе мгъуыд ӕрцыд ӕмӕ йӕ сфӕнд кодтой акалын. Фӕлӕ йӕ фӕлдахынмӕ сӕ ныфс нӕ бахастой, зӕххыл исты знаггад куы ркӕной, уымӕй тӕрсгӕйӕ. Бирӕ фӕрахъуыды-бахъуыдыйы фӕстӕ бахуырстой уӕзӕгтӕ исӕн кран ӕмӕ йӕ уый фӕрцы сабыргай халын райдыдтой. Краны фатыл бабастой цавӕрдӕр ӕфсӕнгарз ӕмӕ дзы хойын райдыдтой дурӕй амад хӕтӕл. Цӕгӕйдӕр уынӕм ӕй, ахӕм цӕфтӕн бафӕразын зын уыд ӕмӕ хӕтӕл сабыргай цыбырӕй-цыбырдӕр кодта. Зӕххыл куыд сбӕрӕг, афтӕмӕй хъыгдард ничи баййӕфта. Ныр аразджыты ног методикӕмӕ сӕ хъус дарынц ӕндӕр рӕтты дӕр, цӕмӕй мӕсгуытӕ сӕхи дуртӕй нӕ, фӕлӕ краны цӕфтӕй хӕлой. Ӕдасдзинад уый иу хъуыддаг у, асламдӕр дыккаг, уӕдӕ видеотӕ исын чи уарзы, уыдоны цӕсты дӕр ахӕм цаутӕ куыд уынут, афтӕмӕй кадджын сты. Афтӕ кадджын адӕмы цӕсты рекламӕ дӕр уыд, фӕлӕ йын ӕнӕравдисгӕ нӕй. Московкӕйы хъӕуы цӕрджытӕ сӕ зӕрдӕ дардтой, сӕ мӕнӕу быдыры арт-объект кӕй фӕзындзӕн ӕмӕ туристты ргом сӕхимӕ кӕй раздахдзысты, ууыл. Цӕмӕн афтӕ, бафӕрсдзыстут сымах. Фарон 12 сентябры Новосибирскы областы Московкӕйы быдыры ӕвӕстиатӕй ӕрбадын бахъуыд Омскӕй Сочимӕ тӕхӕг лайнер А-302. Уыцы цау, чи зоны, сымах дӕр хъуыды кӕнут, уӕд дзы уыди 161 бӕлццоны ӕмӕ экипажӕй ӕхсӕз адӕймаджы. Тӕхгӕ-тӕхын дзы къуылымпыдзинӕдтӕ сӕвзӕрд ӕмӕ командӕ бацагуырдта бынат ӕрбадынӕн. Иу адӕймаг дӕр хъыгдард нӕ баййӕфта, фӕлӕ пилотты тӕхынӕй аиуварс кодтой. Уӕлдӕфон транспорты уӕрӕсейаг агентады эксперттӕ куыд радзырдтой, афтӕмӕй тӕхджытӕ рӕдыд ӕруагътой ӕмӕ уый аххосӕй артаг афонӕй раздӕр фӕци ӕмӕ сӕ быдыры астӕу хӕдтӕхӕг ӕрбадын кӕнын бахъуыд. Лайнер абон дӕр ма лӕууы быдыры астӕу, хӕрдмӕ сисӕн нал ис ӕмӕ йӕ ӕрӕджы хайгай халын райдыдтой. Уыдӕттӕ уынгӕйӕ Московкӕмӕ ныххӕррӕтт ластой туристтӕ ӕмӕ сыхаг хъӕуы цӕрджытӕ раст ма зӕгъынц Новосибирскӕй йӕ фенынмӕ цӕуынц велосипедтыл дӕр. Бынӕттон цӕрджытӕ тӕхуды кӕнынц, быдыры йӕ куы ныууадзиккой, уӕд сын фӕндӕгтӕ саразиккой, областӕй фылдӕр адӕм цӕуын райдаиккой ӕмӕ хъӕуы цард атулид. Мӕгуыр мӕ чысыл хъӕуты хъысмӕт ныртӕккӕ Московкӕйы цӕры фӕндзай адӕймаджы бӕрц. Дуканимӕ фӕцӕуынц сыхаг хъӕумӕ. Къуыри иу хатт сӕм автобус цӕуы ӕмӕ афтӕмӕй. Бӕргӕ сӕ фӕнд куы сӕххӕст уаид, кӕд сӕ уавӕрыл хорзырдӕм фӕзынид, фӕлӕ цыма авиакомпанитӕ чысыл хъӕуты цӕрджытыл ӕппӕт фӕстагмӕ ахъуыды кӕнынц, афтӕ мӕм кӕсы цӕмӕдӕр. Уӕвгӕ та хӕдтӕхджыты кой хуымӕтӕджы нӕ ракодтам, хуыцаубоны ӕппӕт дунейы дӕр сбӕрӕг кӕндзысты авиадиспетчеры бон. 1965 азы Амстердамы фӕзынд авиацийы диспетчерты ассоциацийы ӕппӕтдунеон федераци. Уый иттӕг хорз цауыл банымадтой. Ӕмӕ уыцы бон сси диспетчерты профессионалон бон. Йӕ рӕстӕгыл нӕ студимӕ фӕхуыдтам уыдонӕй иуы. Аэропорт Дзӕуджыхъӕуы раздӕр кусӕг диспетчер ма сменӕйы разамонӕг Ногсаты Батрадзы. Батрадз, дӕ изӕр хорз. Дӕ изӕр хорз. Изӕр хорз. Ӕмӕ дын цы бӕрӕгбон ралӕудзӕн, уый тыххӕй уал рагацау арфӕ кӕнӕм. Бузныг. Дӕхимӕ йӕ хъуамӕ хӕссай уый дӕр. Батрадз, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ир ацы дӕсныйад дӕхӕдӕг равзӕрстай ӕви дын ӕй хъысмӕт равзарын кодта? Ацы дӕсныйад ӕз мӕхӕдӕг равзӕрстон. Скъолайы куы ахуыр кодтон, уӕд ермӕ, гыццыл ермӕ, уӕд афтӕ. Уӕд се ппӕты дӕр фӕндыди космонавттӕ суӕвын, хӕдтӕхӕгыл тӕхджытӕ. Дӕу дӕр уыцы ӕнкъарӕнтӕ хастой? Ну, да, афтӕ, афтӕ зӕгъӕн ис. Ӕмӕ кӕд гӕнӕн и, Батрадз, уӕд ма цыбырӕй гыццыл бӕлвырддӕр радзурӕм. Скъолайы сфӕнд кодтай, дарддӕр та? Ну, скъолайы сфӕнд кодтон, мӕ экзамен дӕттынмӕ ацыдтӕн, мӕ нӕ рауади, мӕ хабар нӕ рауади мӕ дӕндӕгты тыххӕй. Стӕй уӕд дыккаг аз ацыдтӕн Ленинградмӕ, академийы фӕдӕн уыд. Уый фӕстӕ рацыдтӕн академийы фӕстӕ бахаудтӕн Грознамӕ, уӕддӕр ардӕм хӕстӕгдӕр цӕмӕй уыд нӕхимӕ. Мӕ уым Грознайы иу иу аз бӕрц фӕкуыстон, стӕй ма уӕд мӕнӕ Беслӕны чи куса, уый нӕй зӕгъгӕ ма. Ӕмӕ ардӕм ӕрбакодтой. Ам гыццыл аэропорт уыди уыцы заман. Уым Фӕкуыстон дыууӕ азы, стӕй уӕд ног аэропорт бакодтой, ӕмӕ уым фӕкуыстон иумӕ дыууиссӕдз азы. Куысмӕ. Батрадз, ма дӕ куыст баст уыди сӕрмагондӕй диспетчеры куыстимӕ? Ӕз фӕдӕн штурманский факультет. А отделение у меня было авто хуынди управление воздушным движением. Ага. Вот, ну, то есть диспетчер. Ага. Йӕ афтӕ зӕгъын, цыма цӕмӕй диспетчер бынаты рбадай, уый тыххӕй дӕ фӕлварӕнты раттын хъӕуы, ӕнӕмӕнгӕй ахуыр куы скӕнай, йе уӕддӕр, цалынмӕ дӕ мӕнӕ практикон ӕгъдауӕй бауадзой пультмӕ, йе уый тыххӕй. Ӕмӕ дзы бӕлвырд сахӕттӕ хъуамӕ мӕнӕ цыма куысты дӕ афтӕ фӕбадай, нӕ? Уым ӕрмӕст йе нафӕлмӕ уым хъуамӕ ӕнӕниздзинад дӕр хъуамӕ йӕ бынаты уа. О, йӕ бынаты уа, куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕнӕ уымӕй хӕстӕгдӕр нӕ бауадздзысты. Вот ӕмӕ кусгӕ та афтӕ, ну, куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕхсӕз сахаты. Фӕлӕ афтӕ нӕ, афтӕ уыди, мӕ 13 сахаты дӕр фӕкуыстам, зӕронд аэропортмӕ куы уыди, Уӕд дзы мах 12 сахат куыстам. Хур-иу куы скасти, уӕд-иу райдыдтам, хур куы аныгуылди, уӕд-иу фестӕм. Вот. Уый обязательно афтӕ хъуамӕ. Батрадз, ӕмӕ цал уыдыстут уӕвгӕ мӕнӕ уыцы рӕстӕджыты цалӕй куыстат? Еды зӕронд аэропорты ӕз иунӕг уыдтӕн. Уже ног аэропорт уӕд дзы цыппарӕй, фондзӕй, ну, сабыргай, сабыргай. О, хуымӕтӕджы дӕ нӕ бафарстон, Батрадз, уымӕн ма сбирӕ стӕм. Кӕд ма, кӕд нӕ рӕдийын, уӕд иу раздӕр мӕнӕ Советон Цӕдисы заман бон иу рейс уыди ӕви уыйас бирӕ дӕр нӕ уыдысты. Ныр дзы дыууӕрдӕм кӕнынц, фӕлӕ. Уыцы заман уыди ну, иу цыппар рейсы, афтӕ цыппар-фондз рейсы. Фӕлӕ уый официально, фӕлӕ ма афтӕ уыди мӕ военныйтӕ дӕр тахтысты. Мӕнӕ это сельхозавиаци, уыдон дӕр тахтысты. Досаф, Досаф аэродром, уыдон дӕр Досаф, уыдон дӕр тахтысты. Ӕмӕ уыдон дӕр сымах бӕрны уыдысты? Гъер мах уыцы заман афтӕ уыди, мах аэропорты вот афтӕ 60 километров афтӕ вокруг, это до высоты трех артамин метров, метрмӕ мах отвечать кодтам за все, мы отвечали все, чи цыдӕриддӕр дзы тӕхы, уыдон мах. Мы, мы несли ответственность за все. Зӕгъӕм, уӕртӕ Фӕскавказӕй иу цы хӕдтӕхджытӕ ратахти Гуырдзыйӕ, зӕгъӕм, Ереванӕй Мӕскуымӕ, уыдон дӕр сымах цалынмӕ мӕнӕ кӕмдӕр мах сӕрмӕ тӕхынц, Ну, Ер, допустим, Ереванӕй Мӕскуымӕ куы тӕха хӕдтӕхӕг, уӕд уый уӕлдӕр тӕхы 3000 метрӕй, 3000 метрӕй дӕлдӕр чи тӕхы, уый уыдон мах махуылты. Мама цымыдисаг цы фӕкӕсы, уый зонут. Мӕнӕ картӕмӕ куы кӕсай нӕ онлайн картӕмӕ мӕнӕ хӕдтӕхджытӕ кӕм фӕтӕхынц уыцы фӕндӕгтӕ. Ӕмӕ иу мӕм диссаг касти, арв уӕртӕ сӕрибар у, нӕ? Кӕдӕм дӕ фӕнды, уырдӕм атӕх. Фӕлӕ раци рабон ӕмӕ сын хицӕн фӕндӕгтӕ и. Хӕдтӕхджытӕн хицӕн фӕндӕгтӕ. Мӕнӕ цавӕрдӕр зонӕтӕм батӕхӕн нӕй, нӕ? Уый сӕ цӕмӕ афтӕ у, цӕимӕ баст вӕййы? Хӕдтӕхджытӕн мӕнӕ поездты куыд цӕуынц рельсы, уым дӕр афтӕ. Уым дӕр афтӕ трассӕтыл тӕхынц самолеттӕ ӕмӕ уымӕн афтӕ гӕнӕн нӕй ӕмӕ мӕнӕ куы йӕ бафӕнда, уӕд галиуырдӕм ацӕуа, уӕлӕрдӕм, дӕлӕрдӕм. Йӕ диспетчер хомӕ кӕсы, цӕмӕй галиуырдӕм, рахизырдӕм, уӕлӕмӕ, дӕлӕмӕ, фӕлӕ хъуамӕ йӕ фӕндагыл тӕха. Мӕ хомӕ кӕсы, куыддӕр йӕ Мотортӕ скусынц, уӕд йӕ фӕстӕ кӕсын байдайынц хӕдтӕхӕгӕн, цалынмӕ ӕрбады мӕ цалынмӕ йӕ мотор иу самолет дӕр нӕ уымӕй нӕ тӕхы. Куы фӕиуырдым уа, уӕд цы рцӕудзӕни? Уӕд ын уӕд хъуамӕ йын диспетчер зӕгъа, Дӕ бынат бацахсдзӕн? Дӕ бынатмӕ ну, бацамонын, кӕцырдӕм базилын хъӕуы, уый. Ома йын ӕндӕр хӕдтӕхӕгимӕ сымбӕлыны тас вӕййы? Йе диспетчерӕн дӕр йӕ куыстой уымӕ, цӕмӕй ма сымбӕлой, цӕмӕй иу фарс иууылдӕр цӕуой афтӕ. Ӕмӕ уый нӕ куыст уыди махӕн. Батрадз, иу цау мын ӕнӕрхъуыдыгӕнгӕ нӕй, уымӕн ӕмӕ раджы фехъуыстон, уыди цӕг, нӕ уыди, уый мӕ фӕнды мӕнӕ абон сбӕрӕг кӕнын. Иу кӕддӕр афтӕ загътой, зӕгъгӕ, дам, Беслӕны аэропорты Дзӕуджыхъӕуы кӕцӕйдӕр ӕрбатахт хӕдтӕхӕг ӕмӕ йӕ раззаг цалхыдтӕ мӕнӕ хызти. Уыцы бон ис куыстон. Кӕс-ма, фӕрсын дӕр мӕ нал бахъуыди. Цалдӕр хатты, дам, фӕлвӕрдта ӕрбадыныл, фӕлӕ йын не нтысти. Хабар афтӕ рауади мӕ куы рцӕйбадти, уӕд йӕ раззаг цалх чи уый куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ рацыди. Ӕмӕ йын загътам, загътон, афтӕ бынты цу, цӕмӕй дӕ фенӕм, цы дзы уый. Ӕмӕ йын загътам, йӕ цалх куыд у, уый. Уӕд йӕ фӕтӕгенӕн бирӕ уыди, фараст тоннмӕ уый бирӕ у, мӕнӕ цӕмӕй фӕгыццылдӕр уа, уый тыххӕй дыууӕ круг Аразилдух. Дыууӕ зылд. Омӕ уӕд уый фӕстӕ ӕрбадти полосайы. Ну, ничи, ничи никӕй хъыгдард не рцыдысты пассажиртӕ дӕр, на, ницы, самолетӕн дӕр ницы, ницы. Ныр йӕ цалхуыд дӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ ныр. На, на. Уый хорз, фӕлӕ ды та уӕд цы уавӕр уыдтӕ, цавӕр ӕнкъарӕнты дӕм уыди? Я все, ӕз уыцы ну, мӕнӕн ну, я отвечал за это. О, уый бамбӕрстам, о. Фӕлӕ хӕрзаг тыхсттӕ ӕмӕ дӕ хӕрзаг дӕ зӕрдӕ катай кодта. Тыхсгӕ куы кӕнон, уӕд диспетчер нӕ дӕр хъуамӕ тыхсгӕ ма кӕнон. Федтай? Летчик дӕр афтӕ, уый дӕр хъуамӕ тыхсгӕ ма кӕна, уый кӕд тӕхы, уӕд хъуамӕ тыхсгӕ ма кӕна. Иу хъуыддаг ма мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыди уыцы цауимӕ баст, афтӕ дӕр ма дзырдтой, зӕгъгӕ, дам, уыцы бон чи куыста, уыцы диспетчерӕн йӕ сӕр сурс и фырмӕтӕй. Мӕнӕ мӕ сӕр рагӕй урс. Уымӕй размӕ дӕр нӕ? Уымӕй размӕ дӕр. Уый къӕхтӕ мӕ къухтӕ бафтыдтой, нӕ? Уый, уый, нӕ, нет. Фылдӕр. Ӕмӕ афтӕ зӕгъыс, хъуамӕ тыхсгӕ ма кӕна, мӕнӕ хирургтӕ дӕр афтӕ сты, хъуамӕ ма тыхсай. Ууыл сахуыр кӕнӕн ис, цӕмӕй ма тыхсай ӕмӕ дӕ сӕры зон. Цас фылдӕр куса, уыйас адӕймаг фылдӕр зоны, стӕй куыд фӕзӕгъынц, опытӕн фылдӕр и. Со временем, стӕй уым диспетчеры просто так не сбадын кӕнынц. Ну, экзаментӕ ратт, стӕй вот стажир, ну, стажировка фӕкӕны. Ӕнӕ уымӕй йӕ нӕ бауадздзысты. Стӕй йӕ вот фӕфӕрсынц мӕ, кӕд бӕззы, уӕд ӕй, уӕд ӕй бауадзынц куыстмӕ. Куы нӕ бӕзза, уӕд уӕд ӕй нӕ. Батрадз, дӕ ӕвӕджиауы фӕлтӕрддзинад кӕмӕн адӕттай, уыдон абон кусынц, кӕмӕн алӕвӕрдтай, гӕнӕн ис ӕмӕ? Дӕ фӕстӕ цы фӕлтӕртӕ ӕрбацыди аэропортмӕ? Мемӕ чи куыста, ахӕм уыдон уже нал кусынц. Нал кусынц. Ничал зи. Зӕгъ-ма, арӕх ӕрхъуыды кӕныс уӕды рӕстӕг? Уже цыппар азы азимӕ пенси дӕр. Цыппар азы? Алы бон. Ну, уый уже как цыма мӕхи хӕдзары уыди, афтӕ. Дӕ фыны феныс? Цыппар азы уыцы аэропортмӕ фын Мӕнӕ диссаг! Уӕдӕ хӕдтӕхджыты тыххӕй дӕр алцыдӕр зондзынӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ. Мӕнӕ куыд фӕзӕнц, ӕрдӕр сӕвдисӕм, уыдон Беслӕны аэропорты ист кадртӕ сты. Ӕмӕ Ныртӕккӕ дзы иууылдӕр, ныртӕккӕ рӕстӕг баивта. Раздӕр хуызӕн нал, раздӕр куыд куыстой, афтӕ нал кусынц. Нӕ хицауад, паддзах уым уӕлейы чи бады, уыдон афтӕ фӕрӕдыдысты, мӕнмӕ гӕсгӕ фӕрӕдыдысты мӕ райстой уӕртӕ западный системӕ, зӕгъгӕ, куыд фӕзӕгъынц, ой, ӕмӕ ныртӕккӕ афтӕ нал у. Ӕмӕ цӕмӕй хорз уыди уӕд советон системӕ, нӕ? Кӕд уый кой Иронӕй зынӕй зӕгъдзынӕн, даже мӕнӕ ахӕм пример, мӕнӕ Польшӕйы президент куы амарди, мӕнӕ самолет, уӕд афтӕ уыди мӕ куы рцӕйбадти, уӕд иу фарс ацыди, иу фарс. Фӕндагӕй ома? Фӕндагӕй иу фарс ацыди. На километр мӕрдӕг иу фарс. Ма километр мӕрдӕг нӕ, фӕлӕ даже 30 метров, 15 метров. Уыдон уже, уый уже афтӕ уыйас хъуамӕ ма цӕуа. Ай та уӕртӕ иу фарсырдыгӕй уыди. Мӕ йын дзырдтой, йын диспетчертӕ йын дзырдтой, этот бадынӕй нӕ уагътой, ацу. Фӕлӕ уыдон раздӕр афтӕ уыди, советский Советон рӕстӕг. Советон рӕстӕг афтӕ уыди. Диспетчер куы дзырдта, уый уыди как приказ хуызӕн. Он должен был выполнить все. Ӕртӕккӕ та афтӕ, диспетчер он рекомендаци им дӕтты. Рекомендуем уйти на запасной. Уыцы заманты афтӕ не рекомендуем, а вот так, уходите на второй круг. Все. Или на запасной, или ну как по обстановке. Фӕлӕ Батрадз уыцы рекомендацийы фӕстӕ кӕронбӕттӕн ныхас уӕддӕр кӕй уыдзӕн хӕдтӕхӕджы пилоты? Уыдон, уыдон. Ӕмӕ ер афтӕ кӕй сси, уый тыххӕй цы къуылымпыдзинӕдтӕ фӕфылдӕр сты, ӕви мӕнӕ уыцы фыдбылызтӕ зӕрдӕр цы рауад? Фыдбылызтӕ дӕр фӕфылдӕр сты, уый тыххӕй? Фӕфылдӕр. Уый уыцы рӕстӕг куы уыдаид, уӕд ӕй диспетчер нӕ бауагътаид ӕрбадын, он арвыстаид ӕй. Фӕлӕ уый только рекомендации и все. Вот загътай, уӕдӕ ма бафӕлвар ӕрбадын. Фӕлӕ ерыс уыцы ну, ӕз куы бадтаин, уӕд ӕй нӕ бауагътаин. Я бы ему скомандовал нафиг. Мы там зӕгъӕм, мӕнӕ нырыккон тӕхджытӕ загътаиккой, дӕ рекомендаци нӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Вот, вот та цы хӕдтӕхӕгортӕ кӕммӕ кӕм Ӕмӕ йын уӕд ын зӕгъ, охи, что уӕхи бабын кӕндзыстут. Дарддӕр куы цуат, уӕд. Иууылдӕр ныхӕстӕ фыссынц, на магнитофоныл фыст вӕййынц. Ма уый фӕстӕ исты куы рцӕуы, уӕд сӕ иууылдӕр сӕ сет кӕнынц. Куыд уыди, уый афтӕ секундмӕ да, до секунды все. Батрадз, искуы дӕ карз ныхас скӕнын бахъуыди, чи рбацӕйхӕццӕ кӕн, уыцы хӕдтӕхӕгимӕ? Уыди ахӕм хабар. Уыди? Ма цы нӕ уыди ахӕм нӕ. Загъд кӕнын дӕр нӕ. Уыди, загъд кӕнын дӕр уыди. Мӕнӕ уыцы самолет куы бадти нӕ цалхӕй, уӕд махмӕ ма ӕртӕ самолеты тахти. Мӕ афтӕ куы вӕййы, ахӕм хабар куы вӕййы, уӕд уыдон хъуамӕ ацӕуой ӕндӕр ӕндӕр аэропорттӕм. Мӕ сӕ рвыстон Грозаны. Фӕлӕ дзы иу дзы нӕ ацыди, нӕ байхъуыста. Уӕддӕр махмӕ махырдӕм тахти, фенын ӕй фӕндыди, цы уыдзӕн дарддӕр. Ӕмӕ уже уый фӕстӕ разборкӕтӕ куы уыди, уӕд уӕд ӕй бафхӕрдтой уыцы. Летчик бафхӕрдта. Циркмӕ кӕсӕгау тахти. Уӕд тынг строго уыдис. Батрадз, иугӕр дӕхи дӕ къухты райсын вӕййы куысты мидӕг, уӕд нӕ зӕрдӕ дарӕм ӕмӕ ныртӕккӕ мах демӕ цы викторинӕ саразынмӕ хъавӕм, уым дӕр дӕ зонд афтӕ ӕфсӕйнаг кӕй хонынц, нӕ ахӕм баззайдзӕн ӕмӕ нӕ фӕцуддзӕн ӕппындӕр дӕ иу нерв дӕр нӕ базмӕлдзӕни. Цыбыр викторинӕ ӕртӕ фарсты дын ратдзыстӕм. Иууылдӕр баст сты хӕдтӕхджытимӕ ӕмӕ уыцы куыстимӕ. Ныртӕккӕ нӕ режиссертӕй ракурдзыстӕм, цӕмӕй нын равдисой фыццаг фарст. Уый та зӕлӕфтӕ. Хӕдтӕхӕг зӕххыл куы вӕййы, уӕд ын йӕ архайдӕн разамынд чи фӕдӕтты, варианттӕ дзы и. Ды хъуамӕ зӕгъай раст дзуапп кӕцы уый. Авиадиспетчер, авиадиректор, авиатехник ӕви авиарегулировщик цас цыдӕртӕ дзы и? Диспетчер, Диспетчер. Раст. Дыккаг ма нын равдисут уӕдӕ. Уый та дыккаг. Батрадз, стюард кӕнӕ стюардессӕйӕн хъуамӕ йӕ галиу къухыл ӕнӕмӕнгӕй цы уа? Браслет, бӕттӕн, сахат, иртасынгӕнӕн нысан. Нӕ бамбӕрстон. Стюард кӕнӕ стюардессӕйӕн йӕ галиу къухыл хъуамӕ цы уа? Ӕнӕмӕнг хъуамӕ уа. Браслет, бӕттӕн, сахат ӕви иртасынгӕнӕн нысан? Ома опознавательный знак иртасынгӕнӕн нысан. Цы дарынц ӕнӕмӕнг хъуамӕ сӕ галиу къухыл цы уа стюардессӕтӕ ӕмӕ стюардтӕн? Сахат. Сахат. Нӕхи хуымӕтӕг сахат. Сахат алкӕуыл, фӕлӕ сахат Иууылдӕр дарынц. Иууылдӕр дарынц, фӕлӕ куысты фӕдыл цы уа. О, ӕнӕмӕнгӕй ӕнӕ уымӕй, дам, нӕ уадзынц, ахӕм домӕн ис. Стӕй фӕстаг фарст. Эвакуацийы рӕстӕг адӕм хъуамӕ цас рӕстӕгмӕ рацӕуой хӕдтӕхӕгӕй ӕддӕмӕ? 70 секундмӕ, 90 секундмӕ, 80 секундмӕ ӕви 100 секундмӕ? Эвакуацийы рӕстӕг феддӕдуар иууылдӕр цас рӕстӕг хъуамӕ рацӕуой? Иу аст минут. Минуты? Ныхас секундтыл цӕуы. Тынг тынгӕй нал хъуыды кӕнын цас уый. Фӕлӕ, ну, секунд. Минуты мӕрдӕг йеддӕмӕ сын нӕ дӕттынц. Уӕртӕ уым дӕр ныммыхуыргонд сты. 70 секунды, 80 секунды, 80 ӕмӕ 100 секунды. Куыд дӕм кӕсы? Ну, стай, ӕвӕццӕгӕн, стай секунд. Науӕдз, гыццыл ма сын фылдӕр афтыдтой, дӕс секунд ба сын Цы диссаг у, иу минуты мӕрдӕгмӕ хъуамӕ рацӕуат. Уый, уый дӕр дзӕгъӕл конд нӕу, уымӕн ӕмӕ исты куы рцӕуы, уӕд самолет тынг тагъд судзы. Тынг тагъд судзы. Хуыцау нӕ бахизӕд ахӕм хъуыддӕгтӕй. Хуыцау бахизӕд. И та уыди нӕ викторина. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Люда, Батрадз йӕхӕдӕг тӕхӕг куы уыдаид, уӕд уыдон афтӕ акъӕр-къӕр кодтаид ӕмӕ сӕ... Бирӕ рӕстӕг рацыди мӕ... Стӕй стюардессӕ ӕмӕ стюард бынаты дӕр никуы уыд, уый дӕр бамбӕрстам, Батрадз. Фӕлӕ ма иу ахӕм хъуыддаг дӕр нӕ, иу ахӕм хъусынгӕнинаг, уый та статисттӕ ӕрхастой. Мӕ зӕгъынц, Уӕрӕсейы автодиспетчертӕ дыууӕ хатты ӕвзӕрдӕр сӕ хъус дарын райдыдтой сӕ хӕслӕвӕрдтӕм. Авиадиспетчертӕ мӕнӕ дӕрдӕбон цӕй кой кодта, уый ма барстой дыууӕ азы, 2000 фыццӕгӕм ӕмӕ 2000 ӕртыккӕгӕм азимӕ баргӕйӕ фарон диспетчерты аххосӕй рӕдыдтытӕ ӕрцыд дыууӕ хатты фылдӕр. Ома уый иуылдӕр домӕнтӕ. Мӕнӕн Зын зӕгъӕн у. Зын зӕгъӕн у, фӕлӕ уый ӕвӕццӕгӕн раст у. О, иугӕр ахӕм Раст у, уымӕн ӕмӕ раздӕры хуызӕн требовани ныртӕккӕ уыдонмӕ нӕй. Афтӕ карз нал сты. Нал сты. Ерманы зӕгъ, уӕд... Стӕй дзы бирӕтӕм ис афтӕ ӕмӕ Ерманы англисаг ӕвзаг куы зона, уӕд ӕй уӕд все, уӕд Хъуыддаг цӕттӕ у. О, фӕлӕ там Бирӕ сусӕгдзинӕдтӕ. Цавӕр ныхӕстӕ зӕгъис ныртӕккӕ ныстуандӕрӕй зӕгъӕм авиадиспетчертӕн, нырыккон кусджытӕн? Цӕмӕй, цӕмӕй сӕхи фылдӕр ахуыр кӕной, фылдӕр зоной, сӕ куыст фылдӕр хъуамӕ зоной. Ӕрмӕст мӕнӕ афтӕ нормальный погода теттӕ куы уӕд бӕллӕхӕй ницы. Фӕлӕ исты сложный хабар уӕд хъуамӕ зоной. Куыд кусын хъӕуы, мӕ уыцы уыцы рӕстӕг сӕ бон кусын куыд уа, сӕхи куыд дарой, куыд ӕмбӕлы, афтӕ, мӕ куыд кусой, ой, ой. Адӕмы дӕсдзинадӕн замманайы ныхӕстӕ Людӕм, ӕвӕццӕгӕн, уый нӕ ныхасы кӕрон фӕуӕд. Батрадз, стыр бузныг дын кӕй нӕ бӕрӕг кодтай, уый тыххӕй. Ныртӕккӕ дӕ гыццыл фӕстӕдӕр ауадздзыстӕм. Бузныг. Фӕлӕ, Людӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, цыдӕр ӕрхъуыды кодтай ӕмӕ цы у, уый нӕма ӕмбарын. Цы у Юра, уый? Раст зӕгъгӕй дын ӕй нӕ эфиры кӕрон зӕгъдзынӕн, ӕмӕ мӕ зӕрдӕ рагӕй ӕхсай бакӕс-бакӕсӕн кодтон ӕрдӕбонмӕйы, куы федтон йе уӕддӕр, фӕлӕ ма мын иу дзуапп ратт. Фыстӕджытӕ фыссын уарзыс? Къухӕй фысгӕ ӕви электронон хуызы? Къухӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Къухӕй. Раст зӕгъгӕйӕ фӕстаг хатт кӕд ныффыстон, уый хъуыды дӕр нал ӕркӕндзынӕн. Писмотӕ пъеройӕ фыссын, цыма кӕддӕры хабӕрттӕ сты, афтӕ мӕм кӕсы. Ахӕм дзуапп ратдзынӕн, ууыл ӕз дызӕрдыг дӕр нӕ кодтон, иу мисхал дӕр, фӕлӕ райсом у фидӕнмӕ фыстӕг ныффыссыны бон. Кӕмӕ? Кӕмӕ дӕ фӕнды, еумӕ дӕхимӕ, дӕ зонгӕмӕ, дӕ хиуӕттӕм. Ацы бон кӕй хъӕппӕрисӕй снысан кодтой, уый бӕрӕг нӕу, фӕлӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ йӕ архайджытӕ фылдӕр кӕнынц. Афтӕ зӕгъынц, цыма 6939 азы Нью-Йорчы байгом кӕндзысты 1936 азы цӕрджытӕ фидӕны фӕлтӕрмӕ цы фыстӕг ныффыстой, гъе уый. Кӕд ма уӕдмӕ нӕ цивилизаци куса, уӕд. Махӕй нал баййафдзыстӕм ӕмӕ нал базондзыстӕм. О, фӕлӕ нӕ уацхӕссӕг Тотраты Хасан дӕр сфӕнд кодта иу хъуыддаг базонын. Нӕ республикӕйы цӕрджытӕй чи, кӕд ӕмӕ кӕмӕ ныффыссид фыстӕг фидӕнмӕ, йӕ иртасӕн ӕрфарстӕй цы рауад, уымӕ бакӕсӕм. Ӕз ба мӕхецӕн финстайнӕ ба мӕхецӕн и базонун идарддӕр ка дӕн, ци дӕн, еуей ма байронх ун. Мӕн фӕнды ныффыссын писмо нӕ фидӕны кӕстӕртӕн, цӕмӕй се гъдау ма рох кӕной. Мӕнмӕ гӕсгӕ, тынг арф фарста у. Мӕ мӕ хъуыды кодтон, кӕмӕй ныффыссин, зӕгъгӕ. Ӕз ӕй ныффыстаин, ӕвӕццӕгӕн, мадӕлтӕм. Мӕнӕ 35 азы фӕстӕ ма чи уыдзӕн, цӕмӕй сын ахӕм фадат уа, уыцы писмомӕ ӕркӕсой ӕмӕ дзы уӕд уаид ахӕм фыстытӕ. Уӕхӕдӕг дӕр, уӕ сывӕллӕттӕ дӕр ахуыр кӕнут иронау, цӕмӕй нӕ ирон ӕвзаг ма фесӕфа. Ныффыссин, ӕвӕццӕгӕн, мӕ уарзон адӕмӕн ӕмӕ мӕ фыдыбӕстӕйӕн. Ӕмӕ дзы, ӕвӕццӕгӕн, фыццаджыдӕр зӕгъин, цӕмӕй не взаг рох ма кӕнӕм, стӕй нӕ фыдӕлты макуы рох кӕнӕм ӕмӕ не гъдауыл хӕцӕм кӕддӕриддӕр, цыфӕнды дӕр куы рцӕуа, уӕддӕр. О, мӕ уарзонмӕ ныффыстаин, фӕлӕ уже зӕрондтӕн кӕмӕ ма ныффыссон. Ныффыссин ахӕм писмо, цӕмӕй уа ӕнӕхъӕн бӕсты сабырдзинад, ӕнӕниздзинад, ӕнӕмаздзинад. Куы уа, уӕд алцыдӕр уыдзӕни. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕз-иу мӕхицӕн ныффыстаин, цӕмӕй ма рох кӕнон мединституты ахуыры фӕндагыл цӕмӕ слӕудтӕн, мӕ-иу ӕз цӕмӕн адӕмӕн ӕххуыс кӕнон, мӕ-иу цӕмӕн мӕ руаджы исты ног хорз хабӕрттӕ куы скӕнин, ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй. Мӕхицӕн ныффыстаин, что ӕз дӕр бинонтӕ мын куы уой, уӕд ӕз дӕр уыдтӕн гыццыл, мӕ сӕ хуыздӕр ӕмбарон сывӕллӕттӕ. Ӕвӕццӕгӕн, мӕхимӕ мӕ дзы ныффыссин мацы аив. Дӕ царды мацы баив, мӕ дӕ уды дӕр мацы баивӕд. Юра, диссагӕн аизӕр фыстӕг ныффысдзынӕн мӕхимӕ 10 азы фӕстӕ, кӕд мӕ Хуыцау хорзӕй уадза, уӕд ӕй байгом кӕндзынӕн 18 октябры 2034 азы. А, уӕд ацы авгын дурын дӕ фыстӕг хъахъхъӕнӕг цыдӕр у, нӕ? Раст ӕй бамбӕрстай, уымӕн мӕ хъӕуы. Уӕд та бафӕлвар исты дӕр. Уӕвгӕ, Фӕзивӕг кӕндзынӕ ууыл нӕ дызӕрдыг кӕнын. Абон Людӕ зивӕггӕнӕн ис ӕмӕ нӕ фӕкӕндзынӕн, фӕлӕ сӕйрагдӕр у фыстӕджы хабар уал азы фӕстӕ цӕмӕй зӕрдыл лӕууа. Уымӕн дӕ телефоны сывӕр дзӕнгӕрӕг, цӕмӕй дын зӕрдыл ӕрлӕууын кӕна йӕ Уый дӕр уал азы хъуамӕ лӕууа. Мӕ аивдзынӕй фӕстӕ гӕнӕнимӕ. Ӕвӕдза, дзӕгъӕлы нӕ фӕзӕгъынц, абоны бӕллицтӕй адӕймаг бындур ӕвӕры йӕ фидӕны цардӕн. Ӕз дӕуау, Людӕ, дӕс азы размӕ нӕ кӕсын, фӕлӕ тӕккӕ райсоммӕ фӕлладуадзӕн бонты цӕуын, куыд арвитдзынӕн, уый зонын. Цӕуын сыхаг республикӕтӕй иумӕ цыдӕр хъуыддаджы фӕдыл ма уайын хъӕуы, стӕй ма ӕнӕдызӕрдыгӕй мӕ бон зӕгъын у, нӕ равдысты хӕдфӕстӕ эфиры рацӕудзысты хабӕрттӕ уырыссаг ӕвзагыл. Афтӕмӕй уын зӕгъӕм хӕрзизӕр ӕмӕ амондджын хабӕрттӕ хъусут. Нӕ ног фембӕлдмӕ.